Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jami'an, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم, Inch'Allah, je vais vous présenter le cours portant sur les troubles de l'hématose. Premier élément, donc, on a le rôle de l'appareil respiratoire. Donc, le rôle de l'appareil respiratoire, c'est bien de assurer la production d'énergie indispensable au fonctionnement cellulaire. Le rôle رايح assurer l'appareil respiratoire par le biais de deux phénomènes. On a la ventilation respiratoire ou la respiration cellulaire. Donc, نعرفوهم les deux. La respiration représente l'ensemble des mécanismes par lesquels les cellules procèdent à des échanges gazeux avec l'extérieur. La respiration, c'est pas que les échanges داخل البومon, يعني inspiration, expiration. C'est bien تبدا les échanges اللي صراو بين لا سيلول والدم ومن بعد الدم حيترونسبورتي هذوك لي غاز للبومون. البومون رايح يدير ايشونج مع الميليو اكستيريور يعني مع الهواء اي تعاود تصرا هاد لو سيكل. يعني من بعد هذاك الهواء بتاتخ اكسبولسي بالاكسبيراسيون ومن بعد يعاود يدخل هواء جديد بالانسبيراسيون وهي رايحه لو سيكل قاعد يتعاود. Deuxièmement, on a la définition de l'hématose. L'hématose, c'est bien l'ensemble des phénomènes physiologiques permettant les échanges gazeux cellulaires, assurant ainsi un équilibre du milieu intérieur. Là, ce sont la ventilation pulmonaire, diffusion alvéolo-capillaire, transport sanguin et respiration cellulaire. La ventilation, c'est quoi? C'est un mécanisme qui permet le renouvellement de l'air alvéolaire. C'est l'inspiration, l'expiration. L'inspiration, c'est bien, on induit l'air, on fait rentrer l'air dans les poumons. L'expiration, on expulse l'air. Les échanges gazeux ou bien la diffusion alvéolo-capillaire, c'est la même chose. Par diffusion des gaz à travers la membrane alvéolo-capillaire, selon la pression partielle du gaz de part et d'autre de la surface d'échange. Les courants gazeux s'établissent toujours d'une zone de haute pression vers la zone de basse pression. هذه كيفاش تصرا دونك عندنا le sang veineux رايح يجي les cellules. هذه une cellule. عندنا la cellule رايحة تمد le sang حتمدلو du CO2 اللي هو c'est l'un des résultants تاع الميتابوليزم وتدي من عنده l'oxygène nécessaire pour le métabolisme. ومن بعد هذاك le sang راح يولي un sang veineux riche en CO2 et pauvre en oxygène. رايح يترانسبورتا vers le cœur, vers les cavités droites. Les cavités droites واش يديروا له رايحين يبعثوه via les artères pulmonaires. Le ventricule est droit. رايح يبعثوا via les artères pulmonaires vers le poumon. Le poumon, qui sera constitué d'une unité fonctionnelle, il y a les alvéoles. Les alvéoles, c'est bien une chambre à air qui va déboucher dans les bronchioles. Le sang le sang veineux toujours, يكون مازالو veineux, رايح يدير des échanges مع l'extérieur. هنا ماحش يكون هكا جور ماشي ان الفيول مع ان فيسو جور يكون ان لي كابيلير يعني لو فيسو رايح il va se ramifier وبعد il va entourer tout l'alvéole يعني l'alvéole كاع رايح يكون entouré بلي فيسو. لو سون قلنا بلي لو سون فينو رايح يكون riche en CO2 et pauvre en oxygène. L'air qu'on inspire, c'est un mélange de gaz. L'air est fait 79% de l'azote et 21% de l'oxygène. Ou une quantité très pauvre en CO2. Qui est expulsé, qui est frais, genre, en inspiration, qui est inspiré. Euh, cool. On note que chaque gaz, un mélange gazeux, va exercer une pression partielle. La pression partielle, رايحة تكون مثلا كيما في الهواء رايحة تكون لا بي ا تي ام يعني اللي هي لا بريسيون توتال فوا لا فراكسيون تاع هذاك لو غاز كيما مثلا الاكسجين رايحة تكون 21 في 21 رايحة تمنى لا بريسيون بارسيال تاع الاكسجين. بون بيان سور فيمياء ولا على ميا نسيت. anyway المهم حد من لنا لا بريسيون بارسيال تاع الاكسجين دون لو غاز. كيفاش يجوزوا هاد لي غاز يعني بون كيف تاني في لو ليكيد عندنا لي غاز تاع لي ليكيد ما نقدروش نقولوا عليهم جو ما يقدروش يكون عندهم الميم ميكانيزم اللي نحسبوا به لا بريسيون بارسيال تاعهم باسكو سي سون ديسو يعني يتحللوا في هذاك الليكيد. دونك كل ما زادت لا كونتيتي تاع هذاك الاكسجين ديسو يعني اللي راهو متحلل في
في الدم، كل ما لا بريسيون بارسيال تاعو راح تزيد، وكل ما نقصت رايحه تنقص. دونك لا بريسيون بارسيال تاع السي او 2 في السون فينو رايحه تكون طالعه، اي لا بريسيون تاع الاكسجين رايحه تكون هابطه، يعني هابطه غولاتيفمون، يعني على حساب هابطه بارابور لو سون ارتيريال، ماشي بيناتهم يعني. خاطش توجور لا بريسيون بارسيال اون سي او 2 تكون اصغر من لا بريسيون بارسيال اون اكسجين، دايما ميم في لو سون فينو، مي غولاتيفمون او سون ارتيريال رايح يكون بلو بوفر، يعني لي بريسيون بارسيال رايحين يكونوا ديفيرونت. كيفاش حتصرا هاد لا ديفوجن، كيفاش حيصراو هاد لي زيشونج؟ يصراو باغ ديفوجن اترافير لا ممبران alvéolo capillaire. La membrane alvéolo capillaire c'est bien ماشي ممبران وحده، سي كو il va être constitué من l'épithélium تاع لي فيسو، ومن بعد لا ممبران بازال تاع لي فيسو، ومن بعد الانترستيسيوم ولا البارونشيم هذاك الوسط اللي بيناتهم، ومن بعد لا ممبران بازال تاع لي زالفيول، ومن بعد l'épithélium تاع لي زالفيول باش نلحقوا لا لوميير دي زالفيول. تما ماشي ستركتور وحده، يعني الي ايبيس، بون ريلاتيفمون ايبيس. هاد لي زيشونج رايحين يصراو سولون لو غراديون دو بريسيون، يعني الاكسجين مثلا، نبداو بالاكسجين هو الاول. الاكسجين رايح يكون لا بريسيون بارسيال تاعو رايحه تكون بلو غروند في الالفيول على في الدم، دونك الاكسجين با باسي من الالفيول فيغ لو سون. باغ كونطخ سي او 2 رايح يكون لو سون بلو ريش ان سي او 2 على الوسط الخارجي، يعني لو سي او 2 فا ديفوزي من الدم لبرا selon un gradient de pression، يعني من la pression la plus forte vers la pression la plus faible. هذا هذا كيفاش يقولوا هذه d'une part. et d'autre part كل ما كان الاكسجين مثلا، كل ما زادت النسبه تاعو في الهواء، كل ما حيكون بلو ديفوزيبل. يعني مثلا كيما نقولوا هواء درنا بنادم راه يتنفس الهواء نورمال، وان الاكسجين رايح يكون 21%. باغ اكزومبل بنادم اللي راهو اكسجين، يعني حنا نمدوا له الاكسجين، رايحين نمدوا له نسبه تاع الاكسجين 100%، حنمدوا له هواء اكسجين بور. هذاك الاكسجين كي يكون عندنا هواء اكسجين بور، لوجيكمون لا ديفيوجن تاع الاكسجين رايحه تزيد، باسكو النسبه تاعو في هذاك لو ميلونج غازو راهي 100%، تما راهي كبيره، لا ديفيزيبيليتي تاعو رايحه تزيد. سي بون نورمالمون. ايه تاني نسيت لا سيرفاس ديشونج. لا سيرفاس ديشونج سي بيان باينه، كل ما زادت المساحه اللي يقدر الاكسجين يديفوزي منها، كل ما كانت كل ما كانت ميو، يعني كل ما لا ديفوزيبيليتي زادت، كل ما ديفوجن تاع لي غاز زادت. جو دي كو ماشي هكا في الصح، سي كو الالفيول كاع رايح يكون انتوري بلي فيزو، تما حيكون عندنا اون غروند سيرفاس ديشونج. عندنا دوزيامون تروزيامون عندنا لا بيرفيوجن اللي هو ترونسبور سانغان. دونك هاد لي غاز اون فوا يولي لو سون تاعنا ارتيريال، دونك il va être enrichi en oxygène et appauvri en CO2، رايح يولي دو سون ارتيريال. هذاك لو سون ارتيريال تديه لا فين بولمونير، ومن بعد تديه لو كور غوش. لو كور غوش رايح il va le distribuer على كاع لي سيلول. دونك كما قلنا لي ميكانيزم هادو ليماتوز va dépendre de la ventilation. Les échanges, la perfusion, c'est bien qui nous donne les cellules, il y a une distribution aux cellules et des cellules vers les poumons, et vice versa. Le quatrième, on a la respiration cellulaire. Elle assure le métabolisme organique nécessaire à la structuration et au fonctionnement des organes. Respire en prenant l'O2 et rejetant le CO2. Ben, la cellule, où تحق l'oxygène, pour le métabolisme. ومن نتائج الميتابوليزم، يعني من لي برودوي تاع الميتابوليزم سي بيان CO2. تما رايحه تمد هذاك CO2 للدم، ورايحه تدي من الدم الاكسجين. C'est logique. Tout processus pathologique affectant l'une de ces phénomènes des phases conduit à un trouble de l'hématose. تما اي خلل في اي وحده فيهم رايح يدير لي ان trouble. L'hématose est possible grâce à l'ensemble d'événements physiologiques assurant la respiration cellulaire, se faisant par le biais d'échanges gazeux qui nécessitent une parfaite intégrité de la fonction pompe, la fonction d'échange pulmonaire, la fonction de transport et la fonction cellulaire. Donc au final, l'hématose est donc l'ensemble des échanges alvéolo-capillaires permettant l'apport d'oxygène arrivant via le sang au tissu et l'élimination du gaz carbonique produit par les cellules. On a dit ça. Donc, mais chez la respiration, c'est pas juste au niveau du poumon, c'est juste les phénomènes. Donc, le phénomène de la cellule, حتى le poumon. يعني la respiration cellulaire, le transport via le sang, les échanges alvéolo-capillaires et la ventilation. Bon, un sang hématosé, c'est bien un sang riche en oxygène, à des معلومة.
دوكا حنشوفوا لا رابيل فيزيولوجيك ترونسبور غازو. كيفاش يصرى لنا هاد لو ترونسبور غازو، لو ميكانيزم تاعو. عندنا الاكسجين رايح يكون ترونسبورتي في لو سون فيا دو فينومين، قلنا دو فورم. دونك قلنا الاكسجين رايح يديفوزي من الالفيول، يعني منا رايح يروح لو سون. كيفاش راح يصرالو؟ في الديبو l'oxygène تاعنا رايح يديفوزا، il va diffuser et il va se solubiliser، يعني رايح il va être dissous dans le sang. En bac عندنا le sang، les éléments تاع le sang عندنا l'hémoglobine. L'hémoglobine c'est bien une protéine qui va être constituée من l'hème. بلوكا why is that؟ دوكا c'est bon. عاود بلوكا c'est bon. L'hème اللي هو un groupement moléculaire، les constituants تاعو c'est bien l'Fe de plus، le fer bivalent. ou la globine اللي هي un polypeptide. why عاود بلوكا دوكا ولا. la globine اللي هي un polypeptide. l'hème qui fait le fer رايح يقدر lier الO2. il va être lié à l'O2، يعني كل hémoglobine فيها 4 ليزام، الأربعة تاع لي groupement M، ومن بعد تما فيها 4 تاع لي موليكول تاع الفير، تما elle pourra lier 4 molécules de O2. دونك عندنا ال O2 راهو جا من l'alvéole، diffusa في le sang، il va se solubiliser، ومن بعد هذاك لو دو ماهش قاع il va pas être transporté هكاك، ماشي قاع حيترونسبورتا سولوبل. واش حيدير؟ رايح يروح يلصق في ليموغلوبين، في ليموغلوبين يمد لنا HbO2، ولا ليموغلوبين اوكسيجيني، ولا ليموغلوبين ساتوري. ماشي قاع بون، هذه لا بلو غروند بارتي اللي حيصالها هكذا. دونك لا بلو غروند بارتي رايحه تتربط بليموغلوبين. تقعد لنا اون اوتر بارتي، هذيك لا بارتي اللي حتقعد ديسوت، يعني حتقعد متحلله في الدم. بصح هاد لا بارتي اي تري مينيم، يعني 1.5%. الباقي كاع رايح يكون سو فورم دو اوكسي هيموغلوبين، يعني l'hémoglobine oxygénée. C'est bon normalement. Yes, normalement شرحت كلش. Donc هذه l'hémoglobine représente la plus grande proportion. Une PaO2 égale à 60 mm de mercure garantit une capacité artérielle en O2 correcte et qui lui permet de maintenir une hématose équilibrée. Donc هذه تاع la notion تاع la pression partielle. قلنا من قبل بلي في même l'oxygène في الدم راح تكون عنده une pression partielle. هذيك la pression partielle راح تكون proportionnelle la quantité تاعو، يعني كل ما زادت la quantité dissoute تاع l'oxygène في الدم كل ما زادت la pression partielle. Donc je redis que la pression partielle reflète la quantité dissoute. يعني pour une hémoglobine de saturation من 90% وطلع لازم l'hémoglobine la quantité d'oxygène dissoute تكون 60 mm de mercure. يعني 60 mm de mercure c'est une pression partielle en oxygène qui va assurer un bon équilibre de l'hématose في le corps تاعنا. يعني une bonne saturation تاع l'hémoglobine qui va assurer les besoins تاع les cellules. تاني c'est bon. Donc عندنا la fraction d'oxygène dissoute dans le sang اللي هي 0,031. هذا اللي اسمه le coefficient de solubilité تاع l'oxygène fois la pression artérielle en O2. La pression partielle artérielle en O2 اللي كنا حكينا عليها. Normalement c'est bon. Donc عندنا le transport artériel de l'oxygène اللي هي la quantité تاع l'oxygène اللي يتلحق la cellule. يعني شحال راهو يلحقها l'oxygène. La TaO2 est égale la quantité, le contenu artériel en O2 fois l'indice cardiaque. L'index cardiaque, oui. Donc, la quantité artérielle, le contenu artériel en O2 رايح يكون 1,3 fois l'hémoglobine fois la saturation en O2. La saturation en O2, c'est une nisba, proportion, je sais pas. Une grandeur يعني اللي هي l'hémoglobine HbO2 على l'Hb total. C'est la saturation en oxygène. يعني شحال عندنا من molécules saturées على شحال كاين les molécules تاع l'oxygène تاع l'hémoglobine في كاع le corps. في l'état normal رايحة تكون égale ou plus à 95%.
plus le 0,031 اللي هو le coefficient de solubilité fois la pression partielle artérielle en O2. قلنا من قبل بلي الأكسجين راح يكون ترانسبورتي سو دو فورم، تسمى كون نحسبو غير لا فراكسيون دي سوت رايحين on va se tromper باسكو هذيك سي اون بورسيون صغيره تاع الاكسجين اللي هو كاين في الدم. دونك لازم نحسبو لا فراكسيون دي سوت بلس لا فراكسيون فييكولي بار ليموغلوبين. هذا اسمه لو كونتوني ارتيريال، يعني الكميه تاع ليموغلوبين راهي في الدم راح نضربوها في الاندكس كاردياك. الاندكس كاردياك اللي حيمثل لو ديبي كاردياك على لا سيرفاس كوربوريل، يعني هذيك شحال راهو يلحق من الدم، الكونتيتي تاع الدم اللي تلحق لا سيلول فوا هذاك لو كونتوني راح نلقاو لا كونتيتي توتال تاع لو دو اللي راهي تلحق لا سيلول. دونك عندنا لا كورب دو ديسوسياسيون. سي كوا هاد لا كورب دو ديسوسياسيون؟ قلنا بلي ليموغلوبين رايحه تتساتورا بالاكسجين. هاد ليموغلوبين لا ليزون تاع ليموغلوبين لوكسيجين رايحه تكون اون ليزون ريفرسيبل، يعني elle va se lier et elle va libérer l'oxygène، يعني ماشي réaction permanente و en plus elle va être facile، يعني l'hémoglobine عندها une grande affinité l'oxygène، يعني elle va se lier facilement à l'oxygène. Le but تاع هاد l'hémoglobine liée à l'oxygène c'est bien de véhiculer l'oxygène، يعني تديه من le poumon vers les cellules. تما l'hémoglobine واش تحب دير؟ كي تلحق لي سيلول يبدا الاول لا سيلول حتدي. دونك هنا ندير ان بتي شيما. دونك عندنا هاي لا سيلول، هاو لو سون. دونك لا سيلول واش حدير؟ حتدي من عند لو سون لو دو. تما لا بروميير بورسيون اللي حتديها حتدي لنا لو دو ديسو اللي راهو متحلل، ومن بعد هذاك لو دو يبدا ينقص في الدم. ليموغلوبين واش تبدا دير؟ تبدا تدي ساتورا، تبدا ليموغلوبين رايحه تمدلي دلاش بي ليبر بلوس لوكسيجين. تما حتى هذيك ليموغلوبين حتدي ساتورا تعاود تطلع لي الاكسجين ديسو، تعاود تديه لا سيلول، تعاود تدي ساتورا، تعاود تطلع هكا وهي رايحه. يعني لو بوت تاع هذيك ليموغلوبين انها تمد هذاك الاكسجين لا سيلول. كي قاسوا لا ريلاسيون اونتر ليموغلوبين ساتوري اي لوكسيجين ديسو في الدم المتحلل، لقاو بلي سي اون ريلاسيون ماشي لينيير، يعني ماشي كل ما زادت لا كونتيتي SO2 c'est bien la saturation ou la PaO2 c'est bien la pression partielle artérielle en oxygène. ماشي كل ما زادت هادي شغل دو فاسون لينيير هكذا، ولا العكس كل ما نقصت كل ما تنقص. لا ريلاسيون بيناتهم سي با لينيير، جايه سيغمويد. واي مش حابين نحيا دونك ندير لها هكذا. anyway نرسم الفوق. دونك عندنا هكا، عندهم تخرج لنا اون كورب سيغمويد. هاد لا كورب حيكون فيها دو طون كاركتيرستيك، ماشي دو طون يعني دو فالور كاركتيرستيك اللي حنسموه بوين بي 80 بي 90. يعني كي تكون لا ساتوراسيون 90 يعني 90% تاع لي موليكول ديموغلوبين ساتوري، رايحه تكون عندنا اون بي او 2 تاع 60 ملم دو ميركور. او كي تكون عندنا اون بي 50 يعني 50% تاع ليموغلوبين ساتوري، رايح يكون عندنا اون ساتوراسيون اون بريسيون تاع الاكسجين بي او 2 رايحه تكون دو 27 وي 27 ملم دو ميركور. هادو دو بوين كاركتيرستيك. قصتها جو ميكسكوز. دونك عندنا l'augmentation de la PO2 au-delà de P90 ne s'accompagne pas d'une augmentation proportionnelle de la SPO2. Donc واش نروماركيو؟ نروماركيو باللي كي يكون عندنا قل من 90، جور لا ساتوراسيون تاعنا تكون قل من 90، يعني لا PO2 تاعنا تكون قل من 60 ملم دو ميركور. توت اوغمونطاسيون تاع لا بي لا لو دو في الدم، يعني لا لو دو ديسو في الدم رايحه تقابلو اون اوغمونطاسيون بروبورسيونيل، يعني مناسبه، يعني كل ما زاد هذا بزاف يزيد هذا بزاف. يعني لا ساتوراسيون رايحه تاثر بزاف بلو تو تاع الاكسجين ديسو. باغ كونطخ كي نفوتو 90 ساتوراسيون 90% ونفوتو لو دو تاع 60، يعني نفوتو البي او 2 يفوت 60، تولي لا ساتوراسيون ما تاثرش بزاف بالتو دوكسيجين دون لو سون.
يعني تولي عندنا اون فاز اسمها فاز بلاتو ولا فاز دو سيكوريتي. علاش؟ باسكو الكور تاعنا واش يحوس دائما يمانتيان اون بون ساتوراسيون تاع l'hémoglobine. يعني باش يدير اون زون دو اون مارج دو سيكوريتي. يعني كي يكون عندك اون ديمينيسيون موديري تاع لا بي او 2، ما تاثرش بزاف على لا ساتوراسيون. يعني ليموغلوبين يقعد دائما بيان ساتوري باش لو كور تاعنا il a surtout les besoins تاع لو كور تاعنا. باغ كونطخ اون فوا نحبطو تحت 60، كي نحبطو تحت 60 تما عندنا اون ديمينيسيون اكرو. يعني بزاف لا ديمينيسيون هادي تصرا في لي سيلول باسكو لي سيلول كونسوميو الاكسجين. اون فوا لا ساتوراسيون تحبط من 60، يبدا الهيموغلوبين تبدا لا ساتوراسيون تبدا تاثر بزاف بالبي او 2. علاش؟ باش كي نكونوا في لي سيلول الهيموغلوبين حتجيها سهله باش تمد الاكسجين لي سيلول. يعني من حكمه ربي سبحانه انه دارها هكا. Normalement, j'espère que c'est clair. عندنا une courbe normale de la dissociation oxyhémoglobine correspond à un pH de 7,40, PCO2 de 40 mm de mercure et température de 37 degrés. هادو سي الوسط العادي، جو لي نورم تاع الكور تاعنا سي بيان بي اتش 7.4، بي سي او 2 40 ملم دو mercure، لا température 37 degrés. يكون عندنا une courbe normale. Par contre, le déplacement qui نبدلوا هاد les paramètres, il sera un déplacement de la courbe. Le déplacement de la courbe vers la droite, يعني la courbe au lieu باش راهي هنا تولي هكا. Elle va déplacer vers la droite. وين يصرى لنا هذا؟ اسمه effet de bord à bord. Anyway, diminution du pH, augmentation de la PCO2, augmentation de la température. علاش؟ Donc déviation vers la droite واش معناتها؟ يعني la PO2 تزيد ولا ساتوراسيون تنقص. دونك هنا في لا كورب نورمال كي كان عندنا 60 باغ اكزومبل كانت عندنا 90. مثلا كي يكون عندنا اون كورب ديفيي فيغ لا دوات، لا البي او 2 راهو 60 مي لا ساتوراسيون راهي نقصت. جو سي با شحال حتكون، مثلا جو سي با 40 و هكذا. دونك لا كورب ديفيي فيغ لا دوات، يعني لا ساتوراسيون تاع ليموغلوبين نقصت. علاش؟ باسكو ليموغلوبين في هذا الوسط راح تكون لافينيتي تاعها ناقصه الاكسجين. يعني ماش تقدر elle va pas se lier elle va pas pouvoir se lier d'une façon très facile à l'oxygène. يعني l'affinité تاعها à l'oxygène diminue. علاش؟ c'est quoi l'intérêt تاع la diminution de l'affinité؟ c'est bien عندها un très grand intérêt parce que علاش؟ في هاد الشروط تاع pH، diminution du pH، augmentation de la PCO2، augmentation de la température، وين يصراو في le compartiment cellulaire ولا في la circulation systémique dans كيفاش نقولوا au contact تاع لي سيلول. علاش؟ لا سيلول واش دير ميتابوليزم، تدي الاكسجين تمد للكور تاعنا CO2، تمد للدم CO2، لا بي سي او 2 رايحه تزيد. دوزيامون تخدم دير ميتابوليزم برودوير دو لا شالور، هذيك كي فا اوغمونتي دو لا تمبيراتور. تروازيامون لا بي اش، بون البي اش يمشي مع لا بي سي او 2. البي اش يمشي مع لا بي سي او 2 باسكو علاش؟ سي او 2 رايح يكون ترونسبورتي دو 3 فاسون في الدم. رايح يكون ترونسبورتي مع كيما الاكسجين مع الهيموغلوبين. رايح يكون سي او 2 ديسو وحده ليبر، ورايح يكون سو فورم دو بيكربونات بلس اش بلس هنا موا بلس اش بلس. السي او 2 بلس الماء رايح يفاس ديسوسيي اوني بيكربونات بلس لي اش بلس. يعني كي يزيد لنا لا بي سي او 2 يعني يزيد لنا الكميه تاع سي او 2 في الدم، رايح يزيدوا لي زاج بلس، تما البي اش رايح يهبط. علاش؟ تما ليموغلوبين في هذه الظروف رايحه تكون عندها اون موان افينيتي لوكسيجين، تما رايحه ديسوسيا من الاكسجين باش تقدر تمدو لي سيلول. هذه هي دونك سي تو، كلش عنده انتيري، ما كاش عفسه سون انتيري في نوتر كور. سي بون نورمالمون. دوكا ندوزو دونك هنا هضرنا على لو ترونسبور تاع لو دو في الدم، اللي قلنا رايح يترونسبورتا سو دو فاسون، لاش بي او 2، ليموغلوبين ساتوري، و لا فورم ديسوت. ليموغلوبين ساتوري اللي حتمد لنا لا بلو غروند بورسيون تاع الاكسجين في الدم، و لا فورم ديسوت اللي حتمد لي 1.5 من لا كونتيتي. دوكا ندوزو لا فورماسيون لا فونكسيون d'échange اللي هي qui va dépendre du rapport ventilation perfusion.
Donc, c'est quoi le rapport ventilation-perfusion? Let's just wipe all of this. Yeah, ما حبيتش. No, it's gone. Donc, هكا قلنا من قبل باللي les échanges gazeuses يصراولنا في l'unité fonctionnelle pulmonaire اللي هي l'alvéole. Le sang قلنا باللي يمد l'alvéole يمد له l'oxygène. لا لا يمد له CO2 ويدي من الالفيول l'oxygène يعني ال CO2 يخرج لبرا l'oxygène يدخل. هاد les échanges gazeuses رايحين يتأثروا بزاف حاجات من بينهم c'est bien le rapport ventilation-perfusion. La ventilation c'est quoi? On a le renouvellement تاع l'air يعني l'expiration l'inspiration. Ou la perfusion c'est bien le flux sanguin يعني شحال راهو يجوز الدم في هادوك لي فيسو إلا كان بزاف ولا كان شوية. Donc suite à l'hétérogénécité تاع le rapport ventilation-perfusion في notre poumon هاد l'hétérogénécité علاش تصرا؟ دونك عندنا ان بومون رايح يكون perfusé les branches هاهم لي برونش مثلا رايح يديروا لنا اون بيرفوجن سي موش رايح يديروا لنا اون فونتيلاسيون يعني يجيبوا الهواء من برا لداخل وعندنا لا فاسكولاريزاسيون اللي هي لا فاسكولاريزاسيون بولمونير الهواء طونك يلي خفيف دونك الهواء رايح يطلع للفوق بون ماشي ما نديروش احمر oh my god I can't do this anyway الهواء رايح يطلع للفوق باغ كونطخ باسكو خفيف تما لي سومي رايحين يكونوا mieux perfusés et mieux ventilés que perfusés يعني لا فونتيلاسيون تاعهم رايحه تكون forte par rapport les bases باسكو الهواء يطلع للفوق وما يحبطش بزاف لتحت. باغ كونطخ لو سون رايح يكون ثقيل تما عنده ان بوا كبير لا غرافيتي رايحه تجبدو دونك رايح يحبط لتحت بلوس كو يطلع للفوق دونك لي سومي رايحين يكونوا mieux ventilés que perfusés et les bases رايحين يكونوا mieux perfusés que ventilés. تما ماحش يكون عندنا ان رابور فونتيلاسيون بيرفوجن لو ميم في كاع لو بومون تاعنا دونك حيخرجوا لنا دي قلنا هيتيروجينيسيتي تاع لو رابور بيرفوجن فونتيلاسيون بيرفوجن حيخرجوا لنا شغل 3 زون في لو بومون تاعنا حيخرج لنا لو رابور كيما نشوفوا هنايا في لي سومي رايح يكون لو رابور في فونتيلاسيون بيرفوجن يساوي 3 باسكو علاش عندنا لا فونتيلاسيون رايحه تزيد باغ كونطخ لا بيرفوجن رايحه تنقص دونك يخرج لنا ان رابور بزاف كبير في لي زون موين شغل حيكون عندنا بريسك ان équilibre entre les zones la perfusion et la ventilation donc رايح يكون من 0,8 لواحد سي l'idéal يعني l'idéal أنه تكون la perfusion proportionnelle à la ventilation يعني باش يكون عندنا un bon كيفاش يقولوا de bons échanges gazeux يعني لازم يكون la perfusion proportionnelle à la ventilation و في les bases رايح يكون عندنا la ventilation رايحة تنقص par contre la perfusion رايحة تزيد رايح يتقرب il va se rapprocher du zéro هنا في l'exemple راهم مدونا لي باز حيكونوا 0,6 لو رابور هذا رايح يكون 0,6 اللي حيكون بزاف با دونك dans un alvéole moyen كيما نقولوا في لا نورمال وين لو رابور فونتيلاسيون بيرفوجن رايح يكون 0,8 حتى لواحد يعني سي ليديال رايحه تكون عندنا ان équilibre بين les pressions artérielles, les pressions partielles artérielles en O2 et les pressions alvéolaires en O2 et en CO2. O2, CO2. وين la pression partielle تاع l'O2 رايحة تكون 100 et la pression partielle en CO2 رايحة تكون 40. Par contre هنايا جور ما يوليش ما يقعدوش في هاد لي دو في لي زوتر بارتي زعما كيما في لي سومي في لي باز ماحش يكون عندنا les mêmes valeurs كيما في لي سومي قلنا ils sont ventilés mieux ventilés que perfusés تما l'oxygène رايح يطلع على لا نورمال باسكو لا فونتيلاسيون راهي بزاف تما une plus grande fraction تاع l'oxygène اللي رايحه تجوز من الالفيول vers le sang و السي او 2 رايح يهبط
كتر باسكو علاش عندنا اون بلو غروند بارتي تاع سي او 2 خرجت من لو سون فيغ l'alvéole تما لا فونتيلاسيون راهي تغلب لا بيرفوجن. باغ كونطخ كي يكون عندنا في لي باز حيكون العكس، يعني لا بيرفوجن رايحه تغلب لا فونتيلاسيون، تما البي او 2 فا ديمينوي باسكو ما عندناش سوفيزامون دو 2 في الهواء، باش عندنا ما عندناش سوفيزامون دير، تما ما عندناش سوفيزامون دو 2 اللي حيدوز للدم. باغ كونطخ كيف لا سي او 2 لا بي سي او 2 ما تتاثرش بزاف باسكو علاش لا ممبران الفيولو كابيلار est très soluble au CO2، يعني تجوز بزاف سي او 2 اكثر من الاو 2، يعني تخرج سي او 2 بزاف وما تدخلش قد الاو 2، شغل تخرج سي او 2 اكثر من الاو 2. تما لا سي بي سي او 2 تقعد دائما في ليكيليبر ميم سي تنقص لا بيرفوجن نورمالمون، ميم سي تنقص لا فونتيلاسيون باسكو علاش لا ممبران est très soluble للسي او 2. للسي او 2 سي بون. عندنا لي زيشونز غازوز à travers la membrane dépend de، يعني حيأثروا بزاف حاجات. اولا لا سيرفاس دو لا ممبران الفيولو كابيلار، قلنا بلي هاد الالفيول ماشي داير هكذا، دونك شغل عندنا شبكه، عندنا ان ريزو تاع لي فيسو اللي رايح ينطوري كاع هذاك الالفيول، تما كاع دو توت لي بارتي رايح يكون عندنا يديفوزي منهم الاو 2، تما حيكون عندنا اون تري غروند سيرفاس. و بيان سور كل ما زادت لا سيرفاس كل ما يزيدوا لي زيشونج غازو. دوزيامون رايحه تكون كيفاش يقولوا تتاثر بليبيسور. ليبيسور كل ما زادت ليبيسور تما حيولي بلو ديفيسيل تاع لو غاز باش يجوز من لير فيغ لو سون باسكو ليبيسور رايحه il va le gêner. باغ كونطخ كل ما تنقص ليبيسور رايحه يديفوزي بلو فاسيلمون. ليبيسور دونك هاد لا ممبران حتكون كونستيتوي من ليبيثيليوم تاع لي فيسو، باك لا ممبران بازال تاع لي فيسو، باك لو تيسيو انترستيسيال، وباك لا ممبران بازال تاع الالفيول، وباك ليبيثيليوم تاع الالفيول باش نلحقوا لا لوميير. تما هادي كاع لا ممبران. ثالثا حتكون ماشي غير هادو با سولمون، حتكون تاني دي اون ديبوندونس تاع لو غراديون دو بريسيون. تما كل ما كان الفرق بين الهواء و لو سون كبير كل ما لا ديفوزيبيليتي حتزيد، يعني كل ما يجوز كتر هذاك لو غاز. وثاني كل ما عندنا اون اوتر كونستانت اللي هي لا كونستانت كا، لا كونستانت دو سوليبيليتي. هاد لا كونستانت راح تاثر بلا سوليبيليتي تاع هذاك لو غاز في لا ممبران، يعني هذيك لا ممبران شحال تخلي هذاك لو غاز يجوز، و لو بوا موليكولير تاع هذاك لو غاز. كيما مثلا سي او 2 عنده اون سوليبيليتي في لا ممبران بلو غروند على الاو 2، تما الالفيول تاعنا تجي ساهله اكثر انه يخرج سي او 2 اكثر من يدخل او 2. على بها كيما قلنا هنا في لي باز ميم سي لا فونتيلاسيون راهي ناقصه البي سي او 2 ما تاثرش بزاف باسكو il est très soluble في la membrane alvéolo-capillaire. J'espère que c'est clair ou j'espère que ما نسيت والو. دوكا ندوزو let me clear all this وندوزو les troubles de l'hématose. Comme définition, les troubles de l'hématose, ce sont l'ensemble des perturbations qui viennent interférer avec le bon fonctionnement des principaux systèmes permettant l'équilibre des gaz, dont la conséquence majeure est le dysfonctionnement de la respiration cellulaire, aboutissant à l'hypoxie, baisse de la concentration d'oxygène cellulaire. تما كي يصرالنا خلل في اي من وحده اي ايتاب اللي كنا نهضروا عليهم، يا في ترونسبور يا في لي زيشونج يا في لا فونتيلاسيون، رايحين ils vont perturber هذاك ليماتوز هذاك ليكيليبر رايح يروح. هذاك لو ديزيكيليبر هذا va se manifester par une altération des gaz تاع لو سون، يعني les proportions تاع les gaz في لو سون ولا la quantité تاع les gaz في لو سون رايحه تتاثر بهذوك لي ميكانيزم، بهذوك لا بيرتورباسيون. عندنا اسافوار تقدر تمد هذوك لي بيرتورباسيون راح يكون عندنا ليبوكسيمي. ليبوكسيمي سي اون فaible pression partielle en oxygène du sang artériel PaO2 قل من 80 ملم دو ميركور. بون كاين اللي يقولوا بلي لا PaO2 اون فوا نكونوا 60، كاين اللي يقول لك تقدر تكون حتى ل 60 peut assurer un bon fonctionnement. C'est des références كما يقولوا هنا قالوا 80. Donc saturation de l'hémoglobine en oxygène la saturation تكون قل من 95 ou associée ou non à l'hypercapnie. La pression artérielle du sang artériel en gaz carbonique PaO2 plus grande que 45 mm de mercure.
تسمى رانا en hypercapnie راهي عندنا بزاف le CO2 dans le sang. Selon l'étiologie, l'hypercapnie peut être absente ou remplacée par une hypocapnie. يعني على حسب l'étiologie ماشي دايما يكون عندي une hypoxémie ولا une hypoxie en général ماشي دايما يكون عندي معاها hypercapnie تقدر تكون عندي hypercapnie تقدر تكون عندي hypocapnie يقدر يكون la capnie تقدر تكون normale. Je note que l'hypoxémie ما عندهاش علاقة بلا saturation en oxygène. L'hypoxémie رايحة ترفليتي la pression la phase dissoute يعني la portion dissoute تاع l'oxygène. يس يعني لا فراكسيون دي سوت تاع الاكسجين صح رايح يكون عندها دي روتونتيسمون على لا ساتوراسيون بصح ما حاش تمثل لنا لا ساتوراسيون يعني تقدر ليبوكسيمي مثلا تكون نورمال باغ كونطخ لا ساتوراسيون تكون حاطه جونغ سي دو فالور ماشي كيف كيف لا ساتوراسيون وحدها اي ليبوكسيمي وحدها دونك عندنا ليبوكسي اي ليبوكسيمي ليبوكسيمي baisse de la pression par cellule O2 dans le sang artériel la baisse de la quantité de l'O2 dissout dans le sang. يعني l'O2 libre, qui circule libre dans le sang. Par contre, une hypoxie, c'est une défaillance respiratoire au sein cellulaire du terme, au sens cellulaire du terme. Baisse de la quantité d'O2 qui arrive à la cellule, carence absolue peut être secondaire à incapacité de l'organisme à augmenter la quantité d'O2 fournie face à des besoins accrus, incapacité de la cellule à utiliser l'oxygène. L'époxie, c'est bien la défaillance de l'oxygène qui يلحق la cellule. تما اللي تقدر تديه لا سيلول من لو سون تقدر هاد لا ديفايونس تصرى باسكو الدم ماهوش يلحقها مليح يعني تسحق هي بزاف الاكسجين يعني لي كاباسيتي لي دوموند لي بوزوان تاعها راهي ماحش يكونوا بيان ريكوفير باسكو عندنا اون كارونس دابور يعني موش يلحقها الدم مليح تما موش يلحقها الاكسجين مليح ولا هذيك لا سيلول ما او يلحقها الاكسجين جو الدم لي زابور راهم نورمال باغ كونطخ هي ماش تقدر تجيب الاكسجين من الدم quel que soit le mécanisme la carence اللي كيما يلحقهاش الاكسجين يعني l'incapacité تاع l'organisme à fournir l'eau de la cellule يعني سواء l'eau de ماهوش يجوز في الدم سواء l'eau de عندنا الدم راهو ناقص plusieurs mécanismes نسموها une carence vraie يعني البروبلème راهو في الدم صح لا سيلول ماهوش يلحقها الاكسجين باغ كونطخ l'incapacité de la cellule à utiliser l'oxygène اسمها une carence relative يعني هذيك لا كارونس راهي تصرا غير في لا سيلول الدم راهو نورمال هذه ليبوكسي ليبوكسيمي دونك ندوزو 4 grands mécanismes de l'époxie donc راح نشوفو شفنا définition donc نشوفو les mécanismes تاع l'époxie c'est l'incapacité de l'organisme à satisfaire les besoins تما les besoins راهم بزاف les apports راهم ناقصين كيفاش يصرا عندنا insuffisance respiratoire aiguë défaillance ventilatoire défaillance de la ventilation تما on a la première étape des échanges. Il a bien le poumon مروح. La première étape, c'est bien l'inspiration-expiration, qui est de renouveler l'air. La première défaillance, c'est l'appareil respiratoire. يعني l'appareil le poumon est incapable de ventiler, يعني incapable de renouveler l'air. Deuxièmement, on a insuffisance circulatoire. Cette insuffisance circulatoire a amené le sang oxygéné aux cellules. Défaillance circulatoire, choc cardiogénique. La deuxième partie, c'est que صح راهم يصراو la ventilation راهم يصراو les échanges gazeux par contre le sang ما راهوش يلحق la cellule علاش parce que le cœur تاعنا راهو défaillant choc cardiogénique le cœur sera incapable de pomper le sang par un mécanisme quelconque يعني ça dépend la cause تاعو عندنا anomalie du transport تما la ventilation est normale par contre la ventilation normale, les échanges normaux. Par contre, le sang a fait un problème. Il peut transporter, il peut pas transporter l'oxygène. تقدر تكون suite à une anémie. Anémie يعني diminution تاع les globules rouges في الدم. Diminution تاع les globules rouges في الدم, diminution تاع l'hémoglobine. On peut une fois تنقص l'hémoglobine. قلنا بلي هي اللي حتنقل la plus grande fraction d'oxygène. C'est une fois تنقص l'hémoglobine, حتنقص l'oxygène apporté à la cellule. Deuxièmement, on a les drépanocytoses. Drépanocytose, اللي كنا نسموه بكري فقر الدم المنجلي. C'est bien une anémie اللي تصرالنا suite à une altération génétique congénitale. يولوا les cellules تاعنا يولوا يشبهوا كيفاش يقولوا منجل هكا.
يدير لنا ديفورماسيون تاع l'hémoglobine تاع l'hématite suite à une altération تاع l'hémoglobine يعني mutation تاع لو جين تاع l'hémoglobine. هذيك l'hémoglobine هذه لا سيلول غلوبول روج راح تولي فراجيل، تما كي تولي فراجيل تولي تكسر فاسيلمون، يعني تولي تري التيرا، تولي تري فولنيرابل. تما بزاف لي سيلول رايحين يكلاتيو، باينه حتنقص l'hémoglobine، éclatement باك تنقص l'hémoglobine، تما ينقص لابور اون اوكسجين. دوزيامون حتولي بو فليكسيبل. كي تولي بو فليكسيبل هذه لا سيلول تولي كي تجوز في الدم تولي تحصل بارتو، جوغ كي صرالنا بيفوركاسيون تاع ان فيسو تحصل تولي دير لنا لي بروبليم سيركولاتوار، اون ديفايونس سيركولاتوار، تما الدم يولي ما يلحقش لا سيلول، ديمينيسيون تاع لو 2 ايبوكسي. هذا دريبانوسيتوز. globule rouge mal formé, c'est la même chose, ça dépend كيفاش mal formé. La الشكل تاعهم c'est que ils vont basculer la circulation sanguine ولا بالك l'hémoglobine تكون défaillante. عندنا intoxication au CO. L'intoxication au CO كيفاش تصرا c'est que on va inhaler de l'air très riche en CO, le monoxyde de carbone. هاد le monoxyde de carbone رايح يديفوزي في la membrane alvéolo-capillaire، رايح يديفوزي vers le sang. عنده une très grande l'hémoglobine عندها une très grande affinité le monoxyde d'azote. تما au lieu باش l'hémoglobine va se lier complètement l'oxygène رايحة تليا le CO. ولو CO لا سيلول تاعنا ما تقدرش تخدم به، دونك لا سيلول تاعنا رايحة تسوفري، ماحش يلحقها الأكسجين، حيلحقها السيو اللي ما عندها ما دير به. تما هاد لو سيو رايح شغل يزاحم الأكسجين، يقعد يدفا كيفاش يقولوا يبغى تدخل كومبيتيسيون مع الأكسجين. بما انه هو اللي راهو غالب في الميلونج اللي راهو يتنفسو هذاك البنادم، تما هو اللي حيديفوزي دون غروند كونتيتي للدم. هذا en ce qui concerne les anomalies تاع لو ترونسبور. تما الاكسجين راه كاين في الهواء، لو سون تاعنا اللي ماهوش قادر يترونسبورتيه، تما الاكسجين راه كاين في الهواء راه يجوز للدم، بصح البروبليم سي كو في لي ترونسبورتور تاع الدم سي با ماهوش يقدر الدم يترونسبورتي الاكسجين. عندنا troisième incapacité de la cellule d'utiliser l'O2 qu'elle reçoit. تما لا سيلول راهو يلحقها الاكسجين بصح هي مش تقدر تخدم به، ما تقدرش تخدم به par intoxication cyanhydrique. L'intoxication cyanhydrique c'est bien عندنا les cyanures d'hydrogène normalement، cyanure d'hydrogène ce sont des éléments toxiques واش يروحوا يروحوا la cellule يديروا une inactivation تاع l'enzyme باش ما نغلطش je vérifie le nom une inactivation le cytochrome c'est oxydase يعني تاع la chaîne respiratoire، l'enzyme تاع la chaîne respiratoire. une fois تحبس la chaîne respiratoire ما يقدرش le corps تاعنا يوتيليزي l'oxygène. تما هاد لي سيانور هادو يروحوا ينيبيو هذيك l'enzyme، ils vont interrompre la chaîne respiratoire، la cellule ne peut plus utiliser l'oxygène là où يلحقها. complication d'inhalation fumée تاع l'incendie، يعني هادو يصراو في l'incendie كيما ميم المونوكسيد دازوت يصراو كي يصرا une intoxication كيما زعما les fuites de gaz et tout. Remarque, diffusion du gaz est proportionnelle au coefficient de solubilité du gaz. CO2 est 24 fois plus soluble que l'O2. هذه هضرناها على كي قلنا les échanges alvéolaires. قلنا تاني CO2 soluble بزاف على l'oxygène. Normalement c'est bon. Donc عندنا نشوفو دوكا les types تاع l'époxie. عندنا الأولى c'est l'époxie sans hypoxémie. Donc c'est une anémie aiguë sur-hémorragique. Sans atteinte pulmonaire تما la fonction respiratoire la fonction ventilatoire راهي normale، تما الهواء راهو يتجدد عادي. sans atteinte de la PaO2 تما la fraction soluble تما الهواء راهو يجوز من البومون vers le sang. le problème راهو في l'hémoglobine، تما الهواء راهو يجوز. let me clear this. donc عندنا هذاك الالفيول، دونك الهواء راهو يجوز من الالفيول، الاكسجين راهو يجوز من الالفيول فيغ لو سون، راهو يتحلل في الدم. لو بروبليم سي كو عندنا اون كيفاش يقولوا عندنا بروبليم في ليموغلوبين، يقدر يكون ديفايونس تاع ليموغلوبين، تما ماهيش عندنا بزاف، تما تقعد لي غير لا فراكسيون دي سوت، لا فراكسيون هذيك لا ساتوراسيون ليموغلوبين رايحه تنقص، ماشي لا ساتوراسيون لا ساتوراسيون يس
تاني bon eh bien souffrance tissulaire par la baisse de perfusion tissulaire. Hypoxie sans hypoxémie. قلنا بلي الأكسجين راهو يجوز للدم نورمال، تما ليبوكسيمي لا PaO2 رايحة تكون بيان أو نورمال. باغ كونطخ كي ما عندناش بزاف لي زيموغلوبين لي زيماتي يعني لي سيلول روج، تما ماحش يكون عندنا بزاف ليموغلوبين ساتوري. تما وقلنا من قبل بلي ليموغلوبين ساتوري هي لا بلو غروند فراكسيون تاع لو دو ترونسبورتي بار لو سون. تما باينه لا سيلول ماحش يلحقها سوفيزامون دوكسيجين. عندنا لي ميكانيزم برودويزون، عندنا يقدر يكون ديمينيسيون تاع ليموغلوبين با اسي ديموغلوبين، ولا ديمينيسيون دو ديبي كاردياك. تما يا ليموغلوبين اللي ماش كاينه يا الدم كاع موش يلحق، تما لا سيلول موش يلحقها سوفيزامون تاع لو سون. يكون عندنا مثلا ان شوك ايبوفوليميك، تما اون ا بيردو بوكو دو سون. دونك hypoxémie normoxique, ça a l'air d'être شوية كيفاش نقول paradoxal mais normal. عندنا une pneumopathie aiguë sans tard sous-jacent. تما عندنا صح une pneumopathie aiguë، تما عندنا un problème في le poumon، بصح هذاك le problème genre une défaillance respiratoire، بصح هذاك le problème ما راحش يكون عنده des retentissements، تما ما راحش يأثر على la bonne le bon équilibre تاع l'hématose. تما les cellules ما رايحينش يسوفريو، رايحين يكونوا normal. علاش؟ absence d'hypoxie on parle absence d'hypoxie كيما قلنا هذيك كيما كنا نهضروا على لا courbe de saturation، قلنا باللي تحت 60 لي لا ساتوراسيون رايحه تولي بزاف تنقص، يعني اون فوا ينقص لنا البي ا او 2 تحت 60 تما لي لا ساتوراسيون تولي تاثر بزاف. فوق 60 فوق 60 كاع نورمال. تما نورمالمون هذاك البنادم باغ اكزومبل لا ساتوراسيون تاعو لو تو دوكسيجين في لو سون يعني لا بي ا او 2 تاعو زعما مثلا تكون 80، حكمتو اون بنوموباتي ايغو، هبطت له الاكسجين تاعو حتى ل 60، بصح مازالو في لا زون دو سيكوريتي، يعني لا ساتوراسيون تاعو مازالها نورمال، يعني qui va pas induire une hypoxie. Elle va couvrir tous les besoins cellulaires تاع le corps تاعنا. تما ما يكونش عندها des retentissements على le corps. C'est normal، ما يكونش عندها une pathologie. ماشي une pathologie، ما يكونش عندها un tard. Bon, on parle alors d'une pneumopathie aiguë hypoxémiante. PaO2 sans répercussion tissulaire. تما عندك diminution تاع la PaO2 mais la saturation تاعك راهي في les limites، راهي bien. La SO2. تما عندنا une hypoxémie sans hypoxie. Hypoxémie وحدها. Diminution تاع la PaO2 seulement. C'est bon? Normalement c'est bon. عندنا hypoxémie hypoxique. Pneumopathie aiguë chez un coronarien artérique. وين تتلاقى لي une défaillance respiratoire مع une défaillance circulatoire. Donc ترى لي une hypoxémie et hypoxie par double mécanisme physiopathologique. الأول c'est bien la baisse de la pression artérielle en oxygène، atteinte alvéolaire. تما راهي عندنا détresse respiratoire، le sang ماراوش l'eau ماراوش diffusé d'une bonne façon من l'alvéole vers le sang، تما راهي نقصت la PaO2. Deuxièmement عندنا altération de l'apport en oxygène au tissu، transport en O2 bas، atteinte vasculaire، baisse du débit régional. تما كيكون عندنا n'importe quelle atteinte vasculaire كيما مثلا les syndromes coronariens et tout، زعما obstruction تاع l'artère coronaire، le cœur ne sera pas nourri، ما راح تكون عنده une bonne contractibilité، il peut pas pomper la bonne portion de sang vers le corps، تما حيكون عندنا défaillance circulatoire. دونك هادو حتمد لنا une hypoxémie باسكو قلنا بلي عندنا défaillance respiratoire، تما la PaO2 راهي نقصت، وحتمد لنا تاني اون ايبوكسي، تما لا سيلول ماوش يلحقها مليح لوكسيجين. سي بون نورمالمون سي بون. دونك دوكا كنا نشوفو دوكا كنا نهضروا على ليبوكسي اي ليبوكسيمي. دوكا حندوزو للدوزيام تروبل دو تاع لي بارامتر تاع لو سون اللي هو l'hypercapnie، يعني augmentation تاع لو تو دو CO2 libre dans le sang. l'hypercapnie PaCO2 تزيد est due à l'hypoventilation alvéolaire، تما l'air ما راهوش يتبدل، عندنا une défaillance في les renouvellements تاع l'air et les anomalies du rapport ventilation-perfusion. Effet espace mort. Donc نشرحوهم هادو كاع. Donc le volume courant va diminuer. Le volume courant c'est quoi? C'est
le volume d'air inspiré et expiré, inspiré ou expiré dans une respiration normale. Bon, حنا نقولوا باللي le volume expiré est égal le volume inspiré en général, genre تقريبا ils sont égaux. تما le volume courant c'est bien le volume expiré ou bien inspiré, c'est la même chose. شو ماشي المجموع تاعهم، لا كل واحد وحده. قلنا بلي متساويين تما le volume inspiré ou bien expiré في une respiration normale. Et diminuer. تما l'appareil respiratoire تاعنا il ne sera pas capable à renouveler l'air. تما ما يوليش ينسبيري ويكسبيري la bonne quantité d'air. رايحة تنقص la quantité لا ينسبيري فيها. كي تنقص la quantité لا ينسبيري فيها باينة بلي les échanges gazeuses رايحين ينقصوا. l'apport en oxygène ينقص et l'élimination تاع CO2 رايحة تنقص. Ce n'est pas tout le volume courant qui est échangeable. Une petite partie seulement va arriver à l'alvéole, participe aux échanges. Donc, هذا يسمى l'effet espace-mort ou l'espacement anatomique. C'est quoi l'espacement anatomique? Donc, عندنا l'air تاعنا يبدا من la bouche, من بعد le pharynx, من بعد le larynx, le larynx, من بعد le larynx, من بعد la trachée, ومن بعد باش يلحق le larynx. Le larynx, من بعد la trachée, ومن بعد la trachée elle va se bifurquer, la bifurcation trachéale, ومن بعد يبدا هذوك les branches رايحين يتبيفوركاو تاني ويمدوا لنا حتى les alvéoles, les bronchioles terminales. هذاك لو غولي من لا بوش حتى للداخل تاع حتى لي زالفيول. الهواء ماشي كاع الهواء اللي دخل من لا بوش رايح يلحق لي زالفيول، جوست اون بارتي. بزاف الهواء اللي حيقعد في لي فوا ايريان، هذاك الهواء ماشي يشارك في لي زيشونج، رايح يقعد غير في لي زالفيول، في لي فوا ايريان. تما يسموه ليسباس مور، ما يفيدش. هذاك الهواء ماشي يشارك في لي زيشونج، تما ما عنده حتى فايده، يسموه ان اسباس مور. ليسباسمون هذا ليسباسمون اناتوميك، تسمى سويت على الاناتومي تاع لاباري ريسبيراتوار اللي كيكون عندنا بزاف لي برونش، لي بيفوركاسيون تاع لي برونش ايتو، الهواء رايح يقعد اون بارتي تاع ليغ رايحه تقعد في هذوك لي بيفوركاسيون. دونك كيكون عندنا اون ديمينيسيون تاع كيكون عندنا اون كونستريكسيون مثلا ولا اون ديمينيسيون تاع diamètre تاع لي فوا ايريان n'importe lesquels تاع لي برونش مثلا، لو فوليوم كورون اللي حيقدر يدخلوا لو كورت اللي حيقدروا ندخلوه حينقص، لو فوليوم انسبيري رايح ينقص. هو اصلا ماشي كاع لو فوليوم كان يلحق لي زالفيول، تما اون فراكسيون تاع الفوليوم اللي كانت تلحق. دونك لو فوليوم تاعنا دوكا راهو نقص، لو فوليوم كورون راهو نقص، نو اسمه فوليوم في تي لا مانيش غلطه، يس في تي نقص. دونك هو اصلا ما كانش يلحق كامل الالفيول، دوكا راهو نقص، تما حيولي يخلص قبل ما يلحق الالفيول، تما يخلص في لي فوا ايريان، في لي فوا ريسبيراتوار قبل ما يلحق الالفيول. تما يولي عندنا ان اسباس مور، الالفيول اللي كان فونكسيونيل رايح يولي كيما ليسباس مور، ما يوليش يشارك في لي زيشونج باسكو ماهوش يلحقوا اصلا ليغ. تما هنا لا فونتيلاسيون نقصت ولا بيرفيوجن راهي نورمال، ويسموه effet espacement. What did I do? Come on. C'est bon. La ventilation, la ventilation راهي نقصت، mais la perfusion reste normale. يسموه l'effet espacement. Bon. عندنا deux mécanismes de l'hypercapnie. Nous allons voir les mécanismes principaux. Le mécanisme principal, trouble ventilatoire obstructif. On a في début l'hypercapnie رايحة تكون suite à l'hypoventilation alvéolaire et les anomalies du rapport ventilation-perfusion. باينة hypoventilation حدير لنا anomalie تاع le rapport ventilation-perfusion parce que la ventilation est نقصت. Donc, c'est un sujet normal. Chaque fois qu'on respire, 1,5 à 1 sur 5 à 1 sur 3 du volume courant ne fait que balayer l'espace mort. On a بلي ما يلحقش l'alvéole تما يقعد في les voies aériennes. Ce volume n'atteint donc pas les alvéoles et ne participe pas aux échanges gazeux. C'est un patient BPCO
bronchopneumopathie chronique obstructive. تما هاد لو باسيون راه عنده obstruction تاع les voies aériennes تاعو n'importe laquelle l'obstruction n'importe sur n'importe niveau ما يهمش لو نيفو ماشي بون ماشي ما يهمش مي كاع يمدوا لنا لو ميم résultat avant une respiration ayant une respiration superficielle. La respiration superficielle, c'est bien la respiration اللي ما تلحقش les alvéoles. Une respiration profonde, c'est bien une respiration اللي الهواء يبدا يدخل من l'extérieur vers les alvéoles. Respiration superficielle الهواء يخلص قبل ما يلحق الالفيول تسمى يقعد في la superficie ما يلحقش la profondeur تاع البومون. À petit VT, à petit volume courant, on a le volume courant ينقص الفوليوم كورون باسكو راهي عندنا obstacle à la pénétration de l'air. تما كي نانسبيريو ماش نقدروا نانسبيريو بوكو d'air باسكو عندنا les voies aériennes راهم obstruées. Près de 80% de son VT ne fait que balayer l'espace mort, n'atteint donc pas les alvéoles et ne participe donc pas aux échanges gazeux. D'où un rapport de ventilation-perfusion bas. هاي نقصت la ventilation, la perfusion قعدت normale, تما le rapport هذا رايح يحبط. Baisse de la ventilation alvéolaire تمدنا l'hypercapnie. L'hypercapnie قلنا بلي c'est l'augmentation تاع CO2 في الدم, تما la PaCO2 تزيد. باينه ماناش عندنا اون بون فونتيلاسيون تما ماشي عندنا اون بون اليميناسيون تاع تاع السي او 2 تما التو سي او 2 رايح يزيد في الدم تبدا لنا اون هيبركابني. دوكا لي ميكانيزم دي تروبل دو ليماتوز. دونك مقبله كنا نشوفوا لي ديفينيسيون تاع لي تروبل دو ليماتوز يعني لي تيب تاعهم ماشي لي تيب les perturbations تاع les gaz du sang. دوكا حنشوفوا les mécanismes تاع هادوك les troubles يعني كيفاش يصراو les troubles. اولا عندنا l'atteinte de la fonction pompe تما حنبداو من البومون ونروح لا سيلول تما les échanges نبداوهم من البومون. اولا l'atteinte de la fonction pompe يعني l'atteinte de la ventilation respiratoire. l'atteinte هذه تقدر تكون centrale ou bien périphérique. دونك نمسح هادو باش نقدر نكتب. Donc l'atteinte تقدر تكون centrale ولا périphérique. عندنا l'atteinte centrale c'est bien la régulation nerveuse. يعني l'atteinte تاع la régulation nerveuse, le centre respiratoire جاي في le tronc cérébral bon في عندنا une partie في le bulbe une partie في la protubérance. donc نشوفوهم نشوفوا la régulation تاع les fonctions, نشوفوا هاد le centre respiratoire. عندنا suite à une intoxication aux psychotropes, les psychotropes بالك يديمينيو هذيك la fonction genre ils vont inhiber les centres respiratoires. عندنا les comas parce que الإنسان كوما la personne comateuse رايحة تكون عندها un dysfonctionnement cérébral. وعندنا les tumeurs قادرة تكون عندنا une tumeur qui va compresser هذاك le centre respiratoire وترجعه non fonctionnel. deuxièmement عندنا une atteinte périphérique تسمى هذيك l'atteinte رايحة تصرالنا في le poumon في l'appareil respiratoire en général ماشي غير البومون poumon la cage thoracique ou bien les muscles. donc نشوفوهم. عندنا الأولى l'atteinte neurologique ou musculaire تسمى يا neurologique وحدها يا مع musculaire. donc عندنا comme exemple la polyradiculonévrite aiguë اللي هي une inflammation démyélinisante يعني اللي حتوشي la gaine de myéline تاع les nerfs. تما les nerfs رايحين يكونوا اتار ماحش يقدروا يلحقوا l'influx مليح تما l'influx nerveux ماحش يلحق l'appareil respiratoire اللي حيأثر على la respiration logiquement. عندنا la myasthénie grave. la myasthénie c'est bien une défaillance musculaire يعني les muscles تاعنا رايحين يكونوا ما يقدروش يتكونتراكتيو d'une façon normale. تما عبالنا بلي la fonction la respiratoire كيما l'inspiration et le temps active تما يصرى بلا contraction تاع les muscles. le muscle principal c'est bien diaphragme في la respiration normale غير diaphragme qui va se contracter في la respiration à l'effort ou bien la respiration pathologique. les muscles inspiratoires les muscles inspiratoires accessoires رايحين يزيدوا يتكونتراكتيو باش يزيدوا يعاونوا الديافراغم. هاد لا كونتراكسيون رايحه تزيد لو فوليوم تاع لا كاج thoracique. هذاك لو فوليوم تاع لا كاج thoracique رايح يخلي لو بومون il va induire la distension du poumon
تصرالنا الانسبيراسيون، الهواء يدخل. دونك كي صرالنا اون مياستيني، يعني لي ميسكل تاعنا رايحين يكونوا ما يقدروش يتكونتراكتاو، باينه بلي il va retentir sur la respiration, surtout l'inspiration. تما باينه يعني. Dans ce mécanisme, l'hypoventilation alvéolaire est en rapport avec une altération de l'ampliation thoracique. ايه تما التوراكس تاعنا قلنا بلي الانسبيراسيون اللي تصرا بلا كونتراكسيون تاع لي ميسكل واش يديروا يزيدوا l'ampliation thoracique تما يزيدوا الحجم تاع لو توراكس، يطلعوا لي كوت، ils vont surélever les côtes باش يزيدوا الحجم تاع لا كاج thoracique. اون فوا هاد لي ميسك ما يقدروش يزيدوا الحجم تاع لا كاج thoracique، تما لو بومون ماحش يلقى بلاصه وين يصرالو ديستونسيون، تما ما يصرالناش اون بون انسبيراسيون. بعد صرنا اون hypoventilation باينه اون موفيز انسبيراسيون باك اون موفيز اكسبيراسيون، hypoventilation. هذه اولا قلنا لاتنت نورولوجيك اي musculaire. دونك عندنا دوزيامون عندنا لاتنت بلورال pneumothorax et épanchement pleural liquidien. C'est que le poumon recouvert de la plèvre. La plèvre فيها deux feuillets viscéral et pariétal. بين هذوك les deux feuillets من داك يكون عندنا interposition liquidienne suite à n'importe mécanisme، يقدر يكون inflammation ولا n'importe quel mécanisme، ولا une éruption تاع l'air، يعني الهواء يجي يعمر هذيك لاكاج thoracique، واش يدير تما يدير اون بريسيون على البومون، عندك حاجه زياده في لاكاج thoracique سواء اير سواء ليكيد، تما ماش تخلي حتجيني البومون كي يجي يصرالو ديستونسيون، تما البومون تاعنا يولي ما يقدرش ما يلقاش ليسباس وين يصرالو ديستونسيون، تبدا تêtre compressé، une inspiration non défaillante باك une expiration défaillante، ventilation défaillante. عندنا atteinte de la cage thoracique، traumatisme thoracique. Logiquement la cage thoracique هي اصلا كيفاش يقولوا le substratum anatomique، je sais pas الا نقدروا نقولوها، سي كو هي اللي دير لنا الانسبيراسيون. اون فوا هذيك لاكاج صارها يصرى لها ان تروماتيزم، يولي الانسان ما يقدرش ينسبيري مليح، ما يقدرش التوراكس تاعو ما يقدرش يتحرك بروبرمون. On bac deuxième, un bac adna souvent secondaire et consécutive à la fatigue des muscles respiratoires par augmentation du travail respiratoire. تما كي يكون عندنا une pathologie respiratoire quelconque، مثلا عندنا une diminution تاع l'O2 et une hypercapnie. هذيك l'hypercapnie، la diminution تاع l'O2 c'est un état pathologique على الكور تاعنا. الكور تاعنا عنده des récepteurs، des chémorécepteurs. هذوك les chémorécepteurs رايحين يستيموليو la respiration، يزيدوا لنا la fréquence respiratoire، يمدوا لنا une tachypnée. Le corps تاعنا à force ça dure plus longtemps. Le corps رايح يتépuise، les muscles تاع respiratoire vont s'épuiser، رايحين يعياو، يولوا ديفايون، شغل اون فوا يعياو يفشلوا، يولوا ما يقدروش يديروا لا ريسبيراسيون بيان، ومن بعد تبدا لنا لا ديتريس ريسبيراتوار. عندها plusieurs mécanismes. On parle alors de détresse respiratoire aiguë qui s'explique par un tirage. Le tirage, c'est bien la dépression inspiratoire des espaces intercostaux inférieurs et des creux susclaviculaires. Alors, parce qu'en état pathologique, مثلا, en cas de un obstacle à l'inspiration, le corps تاعنا قلنا بلي في الصح في l'inspiration normale. L'inspiration normale est calme, en dehors de l'effort. عندنا la contraction juste du diaphragme. تسمى diaphragme وحده اللي رايح يصرالو contraction. Une fois عندنا obstacle à l'inspiration, le corps تاعنا رايح يحوس يزيد la force باش يقدر ينسبيري كتر. تسمى une fois يزيد la force باش ينسبيري كتر، il va utiliser les muscles inspiratoires، les muscles inspiratoires راح لي اسمهم les muscles inspiratoires، اي والله les muscles inspiratoires accessoires. هادوك les muscles، هذيك la contraction تاع les muscles inspiratoires accessoires رايحه elle va être traduit cliniquement par un tirage. يعني كي يتكونتراكتاو هادوك les muscles، les parties qui correspondent هادوك les muscles vont se déprimer، اللي هما les parties sus-sternales، les espaces intercostaux et les creux claviculaires. عندنا تاني une bascule thoraco-abdominale. La bascule thoraco-abdominale c'est quoi؟ donc عندنا هذا c'est thorax، باك هذا c'est l'abdomen. Le diaphragme كي يصرالنا une inspiration، diaphragme كيف في le temps normal l'inspiration diaphragme يهبط باش يقدر يمد l'espace la cage thoracique، يولي هنا la cage thoracique رايحة تكبر. par contre في le temps donc كي يحبط الديافراغم، l'abdomen رايح يتكمبريما، رايح يتكمبريسا، تما l'abdomen رايح يغونفلي،
في l'inspiration في la normale, l'abaissement تاع le diaphragme induit un gonflement تاع l'abdomen ou élargissement تاع la cage thoracique. في هذا le cas العكس l'abdomen رايح يديبريمي qui traduit un épuisement تاع diaphragme. يعني diaphragme ما راهوش يخدم proprement, ما راهوش يهبط, donc ما راهوش يتكونتراكتا proprement, راهو épuisé. اللي يسموها la bascule thoraco-abdominale, يعني l'inversement, ولا يسموها la respiration paradoxale. تما au lieu باش l'abdomen il se gonfle, il va déprimer à l'inspiration, qui traduit une défaillance du diaphragme. عندنا tachypnée superficielle, signe de fatigue des muscles respiratoires. يعني les muscles respiratoires qui كيكونوا les muscles bon on a l'inspiration est active suite à la contraction تاع les muscles تما بلا ما كي ما يتكونتراكتاوش les muscles ما يصرالناش une inspiration. La tachypnée superficielle c'est bien l'augmentation تاع la fréquence respiratoire اللي حتaugmenter et le volume courant رايح ينقص. تما الكور تاعنا رايح يزيد la fréquence respiratoire. Par contre, le volume courant, يعني le volume inspiré ou expiré رايح ينقص. Le volume qui ينقص تما ماشي يولي يلحق les alvéoles, تما نسموها une respiration superficielle suite à l'épuisement تاع les muscles. عندنا diminution, augmentation de la fréquence respiratoire, diminution du volume courant. عندنا l'apparition d'une fatigue des muscles respiratoires se traduit par une tachypnée superficielle, c'est une augmentation de la fréquence respiratoire avec diminution du volume courant. L'augmentation de la fréquence respiratoire altère l'efficacité de la fonction d'échange. Parce que رايحة تتنقص le temps تاع le contact بين le sang et l'air. Au lieu زعما باش يكون le contact هذاك une seconde يولي نص seconde parce que علاش la fréquence respiratoire راهي تزرب, l'inspiration et l'expiration seront plus brèves. L'augmentation de la ventilation de l'espace mort en augmentant la ventilation de l'espace mort تسمى le sang الهواء ماشي يكون اصلا le volume courant راه منقص تسمى الهواء اصلا ماحش يولي يقدر يلحق بروبرمون لي زالفيول راه يحاول يخلص في لي فوا ايريين تما يخلص في ليسباس مور دوزيامون ou premièrement ou deuxièmement رايح يكون suite à la fréquence cardiaque accélérée la fréquence respiratoire accélérée تما الهواء يولي يدخل يخرج دو فاسون رابيد كيف ماحش يكون عنده الوقت باش يلحق لي زالفيول تما de deux manières. Zone qui ne participe pas, donc installation ou aggravation de l'hypoxémie ou de l'hypercapnie. C'est les défaillances respiratoires, ils vont induire une hypoxémie, ils vont l'induire, ou la l'hypoxémie, l'hypercapnie, ils vont l'aggraver. On a les causes, on a le travail respiratoire du malade augmente quand, on a la demande ventilatoire est importante, cours de l'hyperthermie, كيكون عندنا augmentation de la chaleur corporelle الكور تاعنا essayer يكسبولسي هذيك la chaleur en augmentant la fréquence respiratoire يعني en augmentant les dépenses تاع الكور تاعنا parce que la respiration تخرج la chaleur تسمى الكور تاعنا essayer se refroidir par l'augmentation تاع la fréquence respiratoire ou bien à l'effort parce que les demandes تاع الكور تاعنا يزيدوا en oxygène parce que رانا عندنا les cellules تاعنا يولوا دوموندي اكثر تسمى الكور يزيد la fréquence respiratoire باش يكمبونسي هذيك les demandes. On a la compliance du système respiratoire est diminuée au cours des pneumonies, les œdèmes pulmonaires, l'épanchement pleuraux, pneumothorax sous pression, abdomen distendu, syndrome du compartiment abdominal et HTIA. واش يصرا دونك عندنا la compliance du système respiratoire. La compliance c'est bien la capacité تاع le système respiratoire à se distendre يعني كيفاش يجعد. la compliance هذه تنقص كي تنقص la compliance logiquement حينقص la quantité d'air اللي يقدر qui peut le poumon contenir يعني la ventilation راح تنقص la quantité d'air inspiré رايحه تنقص suite à des pneumonies. بالك هادوك les pneumonies ils vont condenser, ils vont induire une condensation تاع le parenchyme pulmonaire تما ما يوليش élastique bien proprement كيما لازم. les œdèmes pulmonaires يعني صرنا infiltre l'interstitium تاع le poumon يولي معمر بالماء تما البومون les alvéoles هما l'unité تاع la compliance يعني هما اللي élastique.
في لو بومون. تما لي الفيول كي يكونوا انطوري بلو دم ماحش يلقاو بلاصه وين يصالهم ديستونسيون، تما رايحين لا كومبليونس تاعهم رايحه تنقص، ما يولوش يقدروا يابسوربيو يتوسعوا كيما لازم. عندنا ايبونشمون بلورو رايحين يديروا لا بريسيون على برا على البومون شغل يكومبريسيوه. عندنا البنوموتوراكس هضرنا عليه من قبل كيف كيف رايح يكومبريسي البومون. ابدومين ديستوندي و سيندروم دو كومبارتيمون ابدومينال. ابدومين ديستوندو معناتها الابدومين هو اصلا راهو بزاف متوسع، تسمى الديافراغم ما حاش يقدر يتكونتراكتا فاسيلمون، شغل يولي il va faire face à une très grande force باش يقدر يتكونتراكتا. تما à force diaphragme راهو يخدم فوق واش لازم، يعني il a besoin de plus de force، رايح يعيا يتيبوزا باش يفشل. une fois le diaphragme يفشل l'inspiration ما تصراش bien comme il faut، défaillance respiratoire. عندنا les résistances des voies aériennes sont augmentées lors des laryngospasmes، تما كيصرالنا constriction تاع larynx. bronchospasme constriction تاع les bronches. encombrement bronchique يعني مثلا يكون عندنا hypersécrétion de mucus، تما les bronches راح يتغلقوا بالميكوس، يولي عندنا un obstacle à la pénétration de l'air. L'augmentation des résistances peut être inspiratoire et ou expiratoire، يعني يا inspiratoire وحدها يا expiratoire وحدها ولا les deux. Un phénomène de trapping. C'est un terme désignant la sortie difficile et lente de l'air des alvéoles pulmonaires vers l'extérieur. Pendant l'expiration, le trappage se concentre ne concerne pas l'inspiration, يعني l'inspiration normale, c'est-à-dire l'entrée de l'air dans les poumons lorsqu'il existe une hyperinflation dynamique au phénomène de trapping alvéolaire, crise d'asthme ou BPCO. L'augmentation du volume de fin d'expiration génère une pression intrathoracique positive résiduelle. Bon, باش ما نتبحروش نشرح. دونك عندنا لو ترابينغ معناتها الهواء يتنسبير، يعني يدخل الهواء لي بومون وباك يحصل داخل، يسموه توراكس بلوكي اون انسبيراسيون. كيما في لا كريز دازم عندنا كونستريكسيون تاع لي برونش، تسمى الهواء دونك لانسبيراسيون اي اكتيف، تسمى لو كور تاعنا بورا فير فاس هذاك لا كونستريكسيون تاع لي برونش، تسمى الهواء يدخل. ومن بعد l'expiration passive suite à l'élasticité تاع البومون، تسمى كي تخلص لا فورس لا كونتراكسيون تاع الديافراغم ايتو، البومون يعاود يولي لا فاز انيسيال تاعو، تما هو رايح يطبع الهواء يخرجوا لبرا، لي زالفيول رايحين يطبعوا الهواء يخرجوه لبرا. اون فوا يكون عندنا برونكوسبازم برونكو كونستريكسيون، تسمى لي برونش راهم ضيقين، الالفيول ماحش يقدر يخرج الهواء، رايح يحصل الهواء داخل الالفيول، يسموه لو ترابينغ. واش يصرالنا لو فوليوم اسمه لو فوليوم en fin d'expiration، يعني كي تخلص l'expiration لو فوليوم اللي يقعد داخل لي زالفيول رايح يزيد يولي بزاف، باسكو الالفيول ما قدرش يخرج كاع الهواء قاعد لداخل قاعد حاصل، تما هذاك لو فوليوم رايح يخلي البومون دائما ديستوندو، تما البومون راح دائما يقعد معمر بالهواء كي va générer une pression intrathoracique positive résiduelle. تما عندنا la pression بزاف في التوراكس. Cette pression positive de fin d'expiration est appelée pression positive dynamique ou intrinsèque. Le phénomène de trapping entraîne un aplatissement du diaphragme et diminue la force de contraction. باينة parce qu'علاش عندنا la pression راهي داخل le poumon تاعنا راهو دايما distendu، تما راهي دايما كاينة une pression راهي appliquée هنا فوق le diaphragme، genre راهي كاينة une pression دايما هنا appliquée في الديافراغم. à force هاد الديافراغم حيولي بلا، genre il va s'épuiser، باسكو علاش دايما كاين عفسه يطبع فيه. اون فوا يتيبويزا الديافراغم يولي ما يقدرش يتكونتراكتا مليح، اون فوا ما يقدرش يتكونتراكتا مليح تصرالنا اون ديتريس ريسبيراتوار. هادو اون تو لي كوز. بور ريزومي عندنا اون اتانت نورولوجيك و مسكولير، ومن بعد عندنا لاتانت بلورال اللي هي بريسيون داخل التوراكس، atteinte de la cage thoracique elle-même suite à un traumatisme. On va garder l'épuisement des muscles. L'épuisement des muscles suite à l'augmentation du travail respiratoire en adaptation à une situation pathologique. C'est une situation pathologique pour la respiration, un obstacle à la respiration. Le corps ici compense au début. On va que les muscles ils vont chuter, ils vont collapser. La respiration, elle va collapser. هذه l'atteinte de la fonction pompe. تما بدينا اولا بلا ventilation, la fonction pompe.
Donc, l'atteinte des échanges pulmonaires. On a altération des rapports ventilation-perfusion. Réalise soit un effet shunt intraveno-pulmonaire, effet espace-mort, trouble de la diffusion, atteinte de la fonction du transport des gaz. Donc, نشوفوا كل وحدة التعريف تاعها وشنو. Le shunt وشنو. Volume de sang mêlé, veineux mêlé qui court-circuit les alvéoles passe directement dans la circulation artérielle systémique. أولا le shunt, c'est quoi? Le shunt, la définition تاعو, c'est bien un mélange qui تخلط le sang artériel à le sang veineux. Le sang artériel qui va être contaminé par du sang veineux. Sang artériel اللي يكون normalement riche en oxygène et pauvre en CO2 يتخلط مع du sang A veineux, هذاك le sang veineux qui est pauvre en oxygène riche en CO2. تما هذاك le sang veineux رايح il va appauvrir le sang artériel en oxygène et il va l'enrichir en CO2. تما رايح يمدلنا du sang artériel ماشي normal, رايح يمدلنا du sang artériel contaminé. هذا le shunt في الأصل في le tout. Le chante pulmonaire, la partie le contexte pulmonaire, c'est bien qu'on a le sang au lieu باش يجوز donc عندنا alvéole عندنا هذا sang artériel أزرق sang veineux au lieu sang باش يجوز على l'alvéole يدير les échanges ويعاود يولي du sang artériel, il va faire genre un court-circuit وين رايح يجوز منا directement هنا sans subir des échanges. تما يولي عندنا شغل تخلطوا du sang artériel contaminé par du sang veineux. Le chante physiologique, donc la physiologie تاعنا عندنا un chante normal, genre il est physiologique. هاد le chante chante mineur 1 à 2% du débit cardiaque qui fait baisser la PaO2 de 3 à 5 mm de mercure par rapport à la PaO2 alvéolaire. وش يصيرنا في لو شانت فيزيولوجيك عندنا اولا لو بومون يصرى الاول يصرى في لو بومون عندنا لو بومون تاعنا هاوليك معوج هذا بومون هاوليك عنده اون فاسكولاريزاسيون نوريسيير اللي هما لي زارتير برونشيك يجيبوا الدم لو بومون ومن بعد هادوك لي زارتير برونشيك qui va être drainé par les veines bronchiques. Donc le sang artériel تاع nourricier, يعني la circulation nourricière تاع البومون راح تكون l'artère bronchique. هذيك l'artère bronchique sera drainée par واش يسموه la veine bronchique. وعندنا une autre circulation اللي هي la circulation pulmonaire. هذه la circulation pulmonaire la veine pulmonaire, l'artère pulmonaire اللي هي فيها du sang veineux اللي تجي من الفونتريكول droit تروح من بعد تجوز على لي زالفيول ومن بعد كيصالو لو سون اوكسيجيناسيون يولي du sang artériel. يعني هنا نرمز لو سون هو اسمها لا فين بولمونير يعني رايحه تروح هنا خلطتها شويه دونك نديرها هكذا كلير نعاود باش ما نخلطهاش. دونك عندنا لو بومون راح يكون فيه une double vascularisation. عندنا la vascularisation nourricière تاعو par les artères bronchiques. ومن بعد l'artère bronchique sera drainée par les veines bronchiques. ومن بعد la veine bronchique كاينه وحده تروح la veine azygos والاخرى نسيت وين تروح المهم il sera drainé بالسيستم فينو نورمال. ومن بعد هذاك السيستم فينو يروح لو كور دروا. الكور دروا رايح يبومبي هذاك الكور دروا كي يبومبيه via l'artère pulmonaire. L'artère pulmonaire اللي رايحة تروح من le cœur من les cavités droites les cavités cardiaques droites من le ventricule droit ماشي من l'oreillette من le ventricule droit تروح le poumon وين حيصرالو هذاك لو سون اوكسيجيناسيون يعني لي زيشونز غازوز. ومن بعد كيمدلنا لي فين بولمونير اللي يروحوا للكور غوش اللي رايح يبومبي لو سون vers les vers le corps. Donc عندنا كيفاش يصنع le chant physiologique. Le chant physiologique c'est bien une partie تاع le sang تاع l'artère bronchique
qui est le poumon, le poumon il va être nourri par l'oxygène et tout, par enzyme pulmonaire. Une partie de le sang, l'artère bronchique va être drainée directement par la veine pulmonaire. La veine pulmonaire, il fait le sang oxygéné, les alvéoles et tout, les échanges gazeux. تما هذاك le sang artériel il sera contaminé par le sang veineux. Je redis, donc on a la circulation bronchique. La circulation bronchique, il y a la circulation nourricière dans le poumon. L'artère bronchique va être drainée par les veines bronchiques. Les veines bronchiques ils vont rejoindre le système veineux et le cœur droit. En bas, le cœur droit qui il reçoit le sang veineux, il va le pomper via l'artère pulmonaire, le poumon, avec la circulation pulmonaire. La circulation pulmonaire, il y a la deuxième circulation qui est dans le poumon. من غير la circulation nourricière تاعو. La circulation pulmonaire هي اللي رايحه دير les échanges gazeux. La circulation nourricière الهدف تاعها c'est que elle nourrit le poumon. Le parenchyme pulmonaire il sera oxygéné. La circulation pulmonaire هي اللي حدير لنا l'oxygénation تاع le sang تاعنا. Le sang à l'artère pulmonaire رايح oxygénant ومن بعد qui sera drainé par la veine pulmonaire vers le cœur gauche. Le cœur gauche اللي رايح distribuer vers le corps via l'aorte. قلنا لو شانت الاول يصرى لنا بين l'artère bronchique, une partie تاع le sang veineux اللي يخرج منها رايح il va être drainé directement في l'artère pulmonaire في la veine pulmonaire. La veine pulmonaire فيها du sang oxygéné او جاها le sang veineux من l'artère bronchique تخلطوا صرنا un chant physiologique. Le deuxième chant physiologique c'est que le cœur تاعنا عنده la circulation coronaire تاعو. La circulation coronaire اللي sera drainée par la veine coronaire. La veine coronaire رايحة تروح l'oreillette droite. Une partie تاع le sang تاع la circulation coronaire, le sang veineux تاع la circulation coronaire sera drainé par les veines اسمهم des veines TBCus. هذوك les veines يروحوا directement ils vont déboucher dans l'aorte. تما كي ils vont déboucher dans l'aorte رايحين يكونطامينيو لنا لو سون تاعنا تما حينقصوا لنا لوكسيجيناسيون تاع لو سون. هذا يسموه لو شانت فيزيولوجيك. تما في لا نورمال لا بيرسون عندها هاد لو شانت. عندنا باغ كونطخ لو شانت باثولوجيك عندنا دو تيب يعني ان شانت اكسترا بولمونير اللي يصرالنا خارج البومون خارج الكونتكست بولمونير. عندنا لي كارديوباثي كونجينيتال افيك ستينوز pulmonaire ou HTA pulmonaire associé à une intercommunication entre les cavités droites et les cavités gauches. Donc les cavités droites فيهم le sang veineux, les cavités gauches فيهم les sangs artériels. Normalement, ما يتكومونيكاوش بيناتهم. يكون عندنا une communication pathologique بيناتهم, soit une communication interventriculaire, تما بين les ventricules عندنا une ouverture. هذيك l'ouverture راح تخلط لنا الدم الارتيريال مع الفينو, تما راح يصير لنا contamination تاع le sang. Deuxièmement, تقدر يكون عندنا communication interauriculaire, تما بين les deux oreillettes. وتقدر يكون عندنا une communication اللي اسمها la persistance du canal artériel. La persistance du canal artériel في الصح كي يكون le fœtus عنده une communication entre l'aorte et l'artère pulmonaire. L'artère pulmonaire اللي حتدي من les cavités droites vers les poumons. في الصح لو فيتوس عنده ان كانال بيناتهم يجوز الدم بيناتهم. علاش؟ باسكو لو فيتوس اصلا ما يتنفش بالهواء كي يكون في لا فاز انترا اوتيرين, ما يتنفش بالهواء راه داخل اليوتيروس. تما الاكسجين راح يجيه من لا مامو, ما يسحقش يتنفس بالهواء. تما لا سيركولاسيون تاعو ما يسحقش الدم يجوز على البومون كاع ويعاود يولي. تما يدير ان كور سيركوي ان شانت يجوز ديريكتومون من لارتير بولمونير لاورت يقعد يسيركل. اون فوا البيبي يزيد هاد لو كانال رايح يتغلق يولي ما كاش. كاين دي فوا وين هاد لو كانال باثولوجيكمون ما يتغلقش, يسموها لا بيرسيستانس دو كانال ارتيريال. دوزيامون هادو لي شانت اكسترا بولمونير. دوكا لي شانت انترا بولمونير عندنا لا تيليكتازي, لو ديم بولمونير ايغو اي لي بنوموني. دونك نشوفو كيفاش حتى لي لا تيليكتازي لو ديم بولمونير اي البنوموني درنا ان شانت انترا بولمونير. عندنا les troubles de la ventilation, donc هذا toujours le chant هذا toujours dans le contexte les troubles de la perfusion du rapport perfusion ventilation perfusion. عندنا le chant l'effet chant, عندنا le chant vrai. L'effet chant وشنو c'est que dans l'effet chant on a diminution du calibre des voies aériennes par inflammation, ce qui va induire une diminution de la ventilation alvéolaire et donc de la pression alvéolaire en O2. Diminution du contenu en O2 artériel avec débit normal, اسمها l'hypoxémie.
peut être corrigé par l'oxygénation. Donc, عندنا diminution تاع le débit تاع la ventilation. تما la ventilation راهي نقصت le volume اللي رانا نسبيريوه نقص suite à une diminution du calibre تاع les voies aériennes suite à une inflammation. هذيك la diminution تاع le calibre رايحه دير لي قلنا diminution تاع la ventilation تما la diminution une diminution du contenu en O2 باينه ماشي يلحق لي الهواء مليح تما واش عندي ان ابور اديكوا اون O2 تما لو دو ينقص في الدم نطيحو اون ايبوكسيمي اون باك هاد لا باثولوجي راح نقدروا نسكموها بالاكسجيناسيون. علاش؟ عندنا قلنا بلي الهواء قلنا من قبل بلي الهواء سي لي نورمال لي نسبيريوه سي ان ميلونج دو غاز. النسبه الكبيره منه سي لازوت. حنا واش نديرو اون اوكسيجيناسيون تما الالفيول او ليو باش يكون فيه 79% تاع لازوت و 21% برك تاع الاكسجين نرجعو لوكسيجين 100%. تما اون فوا رجعنا لوكسيجين 100% لا فراكسيون دوكسيجين في الميلونج غازو زادت تما لا ديفيزيبيليتي تاع الاكسجين تزيد تما لابور سغا كوريجي ميم سي الهواء ماشي يلحق مليح تما لا كونتيتي دير ماش تلحق مليح بصح لا بورسيون دوكسيجين لا يتلحق الي بلو غروند على 21% اللي كانت تلحق من قبل تما لودو راح يكون كومبونسي. هذيك يكون عندنا اون ديمينيسيون تاع لا فونتيلاسيون. اون باك اون فوا لا فونتيلاسيون راهي انترومبو توتالمون تما هاد الالفيول يوليك شغل ما كاشو non fonctionnel à 100%, une obstruction complète de la ventilation. Donc la pression alvéolaire en O2 diminue de manière importante. C'est même ما كاش كاع الهواء ما كاش كاع les échanges gazeux avec débit normal hypoxémie. تما الدم راهو يلحق للالفيول بصح ما كاش كاع فونتيلاسيون. تما الدم كيما يكون فينو يروح للاختير تما ما يصرالو حتى موديفيكاسيون شغل الالفيول هذا ما كاشو تما يصرالنا ان شانت فغي تما لو سون ارتير لو سون فينو جاز ديريكتومون داخل لاختير ما صرالو حتى ايشونج. هاد لو تروبل ما راحش يكون كوريجي بار l'oxygénation عندنا باسكو عندنا اون اوبستركسيون كومبليت تاع لا فوا ميم سي دير له الاكسجين ما راحش يلقى وين يجوز تما باش نفرقوا ان شانت فغي دان شانت افي شانت سي بيان بلوكسيجيناسيون. واحد يتاثر بلوكسيجيناسيون باسكو عندنا وين يجوز الهواء تما عنده اون بيتيت بارتي منا يجوز منها و لوطخ اوبستركسيون توتال تما الهواء ما يفيد فوالو في l'oxygène ما يفيد فوالو résulte des zones peu ou pas ventilées avec par rapport à une perfusion normale. Toujours هنا في هاد l'effet chante la perfusion reste normale ما تأثرش. Dans ces zones les rapports ventilation-perfusion diminuent moins de 1 voire proche de 0. Ben, la perfusion la ventilation qui diminue elle se rapproche de 0 fléchante vrai elle va être 0 تما 0 le rapport قاع يولي 0 و la perfusion راهي normale تما le rapport va diminuer أقل من 1. Les principales causes des chantes intrapulmonaires sont la télectasie, l'œdème pulmonaire et les pneumopathies. La télectasie, c'est bien l'obstruction تاع les bronches. On a obstruction totale de la bronche. On voit que le parenchyme pulmonaire va collaber, il va collapser. On voit que les alvéoles sont 100% non fonctionnels. يولي عندنا effet chante vrai. l'œdème pulmonaire واش دير رايحه ça dépend bon الا كان عندنا œdème تاع في لي برونش لي برونش رايحين يتعمروا بالœdème وباك ils seront obstrués ou bien l'alvéole va être inondé par l'œdème وباك يولي عندنا une interposition تاع liquide داخل l'alvéole يولي inondé par le liquide le gaz يولي ما يديفوزيش. ça dépend l'œdème كيفاش رايحه تكون. les pneumopathies هي une infection تاع le parenchyme pulmonaire تما elle va détruire le parenchyme pulmonaire détruire les alvéoles تما l'alvéole يولي non fonctionnel شغل ما كاشو يصرالنا effet chante تاني. il est responsable d'une hypoxémie qui est incomplètement corrigeable par l'administration de l'oxygène en cas d'effet chante. On peut améliorer l'oxygénation
par l'administration d'oxygène pur, l'oxygénation sanguine, qui a un effet shunt, qui m'a obstruction incomplète de la voie aérienne. Ou qui a un shunt vrai, même de l'oxygène pur, ما راحش يفيدو parce que l'alvéole تاعو راهو non fonctionnel à 100%. هذا en ce qui concerne l'effet shunt. Donc ندوزو le deuxième trouble. قلنا الأول c'est le problème في l'apport في la كيفاش يقولوا النسبة نسيت. المهم le rapport ventilation-perfusion. On va regarder les troubles de la diffusion. Deuxième mécanisme, c'est bien trouble de la diffusion. تما واش يصرى l'alvéole, c'est que ما يقدرش سكما نحي كاع هادو. او ماي جاد. تما l'alvéole يولي ما يقدرش يجوز الاكسجين منا لهنا. trouble de la diffusion. الاكسجين راهو نورمال هنا، و الدم راهو عادي، لي كومبوزون تاع الدم راهو نورمال، لا بيرفوزيون راهي نورمال، برك الاكسجين ما يقدرش يجوز من l'air vers le sang. C'est les troubles de la diffusion suite à une atteinte de la membrane alvéolo-capillaire, toute réduction de la surface d'échange, destruction alvéolaire, slash l'emphysème. Donc قلنا من قبل بلي elle va dépendre plusieurs critères la diffusion تاع الالvéolaire. منهم عندنا la surface d'échange كيما l'emphysème. L'emphysème, j'arrive pas à comprendre علاش، parce que l'emphysème, ce que je sais que l'altération تاع l'élasticité تاع l'alvéole تما يولي distendu d'une façon permanente، تما ما يقدرش expulser l'air، تما l'air يحصل داخل l'alvéole. C'est ça l'emphysème que je connais. Je sais pas علاش حتى l'emphysème يدير لنا une diminution de la surface ou la destruction alvéolaire. تما la surface alvéolaire رايحه تكون détruite، تما ما يكونش عندنا une bonne surface d'échange. La diffusion les gaz رايحه تنقص. هذه premièrement. Deuxièmement, l'augmentation de l'épaisseur تاع la membrane alvéolo-capillaire. عندنا pneumopathie interstitielle. تما l'interstitium اللي هو الوسط اللي بين لي فيسو اي لي الفيول رايح مثلا يكون عنده اون انفلتراسيون كيما لو دم، مثلا يتعمر بلو دم. ليبيسور تاع هاد لا ممبران رايحه تزيد، الاكسجين ما راحش يقدر يديفوزي، بون لا ديفوزيون تاعو رايحه تنقص suite à l'augmentation de l'épaisseur. Entraîne une altération des échanges alvéolo-capillaires, réalise chaque fois la capacité de diffusion de l'oxygène. Réaliser chaque fois que la capacité de diffusion d'oxygène à travers l'interstitium pulmonaire est altérée. باينة. parce que كل ما la capacité رايحة تكون altérée، l'oxygène ماحش يقدر يلحق مليح لو sang، راح يدير لنا une diminution تاع l'oxygène في le sang. هذا la diffusion. Principale cause des troubles de la diffusion عندنا pneumopathie infectieuse interstitielle، تما l'interstitium رايح يكون infecté. les fibroses، تما هاد l'interstitium رايح يكون rigidifié، تما يولي moins soluble، les gaz يولوا moins soluble في هذيك la membrane. حكينا من قبل على la notion de solubilité. تما تولي ما تجوش la membrane، تولي rigide fibreuse. تاني عندنا les carcinomatoses pulmonaires اللي هما ان كونسير اللي رايح يقيس لنا les vaisseaux pulmonaires. les vaisseaux pulmonaires qui vont altérer هذاك le cancer رايح يaltérer la perméabilité تاع le vaisseau pulmonaire. تما كيف l'oxygène ما يقدرش يجوز من l'alvéole vers le vaisseau. Il est comparable à la fibrose، يعني عنده نفس l'effet تاع la fibrose. Induisent une hypoxie et hypoxémie toujours corrigeable par l'administration d'oxygène à haute concentration. تما كيما درنا من قبل، au lieu باش نديرو 21% تاع l'oxygène نديرو 100% تاع oxygène، تما la diffusibilité تاعو تزيد parce que la concentration تاعو راهي بزاف عالية، راهي 100%. Atteinte de la fonction de transport de gaz. Bon, donc maintenant la fonction de diffusion. قلنا الأولى c'était la fonction pompe, altération de la pompe qui بدينا من البومون le sang. تما الأولى c'est bien la pompe. La deuxième c'est bien les transports gazeux. Les transports gazeux درنا الأولى c'était l'effet shunt. Deuxième c'était les troubles de la diffusion. Troisièmement donc حنديرو l'atteinte de la fonction de transport des gaz. Les échanges gazeux sont perturbés secondairement à une réduction du lit vasculaire en rapport avec une anomalie de la circulation pulmonaire, diminution du débit cardiaque, le cœur,
réduction du temps de contact aérosanguin. تما الدم مثلا يولي très très rapide, circuit très rapide. Le sang ماحش يكون عنده الوقت باش يدير les échanges, رايح يجري بزاف. Anomalie qualitative et quantitative de l'hémoglobine. تما l'hémoglobine تكون de mauvaise qualité, تما ما تقدرش تلي الأكسجين مثلا. ولا quantitative l'hémoglobine diminuée, مثلا عندنا anémie, peut se traduire par un effet espace-mort. Effet espace-mort, حكينا باللي c'est les zones ventilées non perfusées. تما la ventilation est normale, la fonction تاع البومون راهي normale. Le problème c'est bien في le sang. تما le sang ماهوش كاين بزاف, il va logiquement ماحش يصراو بزاف les échanges gazeuses. تما يسموه يولي عنده نفس l'effet تاع un espace-mort. euh, عندنا تاني dernier mécanisme تاع la défaillance تاع les transports gazeux. Le transport gazeux عندنا l'effet espace-mort. Réalisé quand un certain nombre de zones sont normalement ventilées mais pas ou peu perfusées. Dans l'espace mort, les rapports sont élevés, voire infinis. On a la ventilation normale, le débit sanguin رايح ينقص, تما المقام راه ينقص, تما تؤول إلى ما لا نهاية. Parfois infini إلا كان عندنا obstruction totale تاع هذاك التريتوار, ما عندناش كاع irrigation sanguine, ischémie totale. Principale cause de l'effet espacement, عندنا hypovolémie, ما عندناش suffisamment de sang أصلا, insuffisance cardiaque, تما le cœur ماشي يقدر يبومبي le sang. Trouble de la circulation pulmonaire, embolie pulmonaire, تما عندنا une artère pulmonaire obstruée, تما باينة بلي le sang ما راحش يجوز. Effet espace-mort est responsable d'une hypercapnie. Logiquement le sang ما راوش يلحق, تما كيما يكون راهو يقعد, genre هذه دون فاسون من جهة, يعني لو سون ما راهوش يتفونتيلا كاع, راهو يقعد كيما كان. لو سون ماشي يلحق كاع لي زالفيول. دون اوتر فاس دون اوتر بار عندنا دوزيام ميكانيزم واش يصرالنا. دونك مثلا كي يكون عندنا مثلا اون امبولي بولمونير, دونك عندنا لارتير بولمونير تجي ومن بعد تمد لنا دو زارتير بولمونير, عندنا وحده فيهم راهي اوبستروي, تما لو سون واش يدير يجي باك يعاود يولي يروح منا. تما لانفلو على لارتير لي ماشي اوبستروي رايح يكون كبير. باغ كونطخ لا فونتيلاسيون تاع هذاك البومون رايحه تكون نورمال, تما لو ديبي سونغان راه زاد بزاف, باغ كونطخ لا فونتيلاسيون راهي نورمال. تما في هاد الجهه رايح يكون عندي افي اسباسمون, باسكو هاد لو بومون راهو فونتيلي مي نون بيرفوزي, باسكو راهي لارتير تاعو راهي اوبستروي. باغ كونطخ هاد لو بومون راهو perfusé de façon excessive. La ventilation تاعو راهي نورمال, تما من هاد الجهة عندي effet espacement, من هاد الجهة عندي شغل effet شانت. في هاد لو كا تما لو سون تاعنا راهو بزاف ولا ventilation راهي نورمال, تما le CO2 ne va pas arriver à s'éliminer de façon adéquate. تما l'élimination تاع le CO2 ماحش تكون مليحة, تما يمدنا une hypercapnie. لو سون حيقعد فيه بزاف CO2. هذا مكان عندنا atteinte هذه سي بون ليفي اسباسمور. كملنا دوكا l'atteinte de la fonction de transport des gaz, دوكا حندوزو l'atteinte de la fonction de transport les échanges gazeux pardon. دوكا ندوزو le transport, تما عندنا لا بومب راهي تخدم, عندنا les échanges gazeux راهم نورمال. البروبليم دوكا راهو في لو ترونسبور, تما ما عندناش لو ترونسبورتور تاع الاكسجين, عندنا état de choc hémorragique, anémie sévère, transporteur insuffisant pour faire face à la demande. تما ما عندناش suffisamment de sang. Le sang يا راه عندنا l'anèmie تما ناقصين les globules rouges, يا عندنا le volume sanguin راه ناقص مثلا suite à une hémorragie. Deuxièmement, عندنا état choc cardiogénique, تما chute du débit cardiaque. تما le sang, le volume sanguin راهو normal. Le problème c'est que le cœur ماهوش يقدر يبومبيه. تما لو سون تاعنا ماهوش يتأكسجينا نورمالمون, ماهوش يكون سوفيزون باش يلبي كاع الحاجات تاع لو كور. IC bas, l'index cardiaque il est bas, déterminante de la tête, le transport artériel d'oxygène, هضرنا عليها في début تاع la vidéo. عندنا hypoperfusion tissulaire, souffrance cellulaire. هذا يمدنا une hypoxie et non une hypoxémie. باسكو علاش قلنا بلي les échanges gazeux راهم نورمال. Le problème c'est que le sang ماهوش عندنا بزاف,
ودوزيامون ديبي كاردياك ماهوش عندنا بزاف، تما يمد لي بروبليم في لا سيلول، زعما هذاك لو سون كنت نحيه وتيستي لي غاز تاعو تلقاهم نورمال. البروبليم تاعو سي كو ما راوش كاين، يا ماهوش عندنا بزاف، ماهوش عندنا سوفيزامون دو سون، يعني الفوليوم تاعو راه ناقص، يا لو كور ماهوش يقدر يبومبيه، يا لو لا عندنا ديفايونس تاع اسمهم لي غلوبول روج. بصح في هاد لي كا لي 3 عندنا ليبوكسيمي راهي نورمال، لو تو دوكسيجين سولوبل دون لو سون راه نورمال، باسكو عندنا لا فونتيلاسيون و لي زيشونج غازوز راهم نورمال، تما حيكون عندنا اون ايبوكسي برك. Euh, bon, époxy, toujours, je dis que c'est la diminution de l'oxygène apporté aux cellules. On a atteinte de la fonction cellulaire, traumatisme, toxique au métabolisme, altération de métabolisme cellulaire, incapacité de la cellule d'utiliser l'oxygène qui lui parvient. هضرنا عليها في الديبي، قلنا مثلا كيما l'intoxication au cyanure d'hydrogène. كيف يمدنا une époxy. تما diminution تاع l'oxygène في les cellules برك. Le sang راهو normal، ما فيه حتى problème. دوكا سي بون كملنا لي ميكانيزم تاع لي تروبل. دوكا ندوزو لو كونترول تاع ليماتوز تاع لا ريسبيراسيون. Bon, mécanisme de régulation de l'hématose ou la régulation de la respiration, c'est la même chose. Contrôle, on a deux types de contrôle, contrôle nerveux immédiat, contrôle humoral tardif. Contrôle nerveux immédiat, mise en jeu des centres respiratoires qui contrôlent l'automatisme ventilatoire. Le contrôle, il y a accélérer la respiration, il y a la respiration. Deuxième, contrôle humoral, il y a régulation de la respiration alvéolaire. Donc, on a le contrôle nerveux. Donc, on a contrôle nerveux. Bon, on a les centres. On a أولاً transcérébral. Trois centres de contrôle. On a le centre الأول, normalement deux, mais c'est trois. I don't know, normalement deux. On a les centres bulbaires, اللي جايين في le bulbe. On a transcérébral مقسوم على ثلاثة. On a le bulbe rachidien. ولا la moelle allongée، ومن بعد عندنا la protubérance، ومن بعد عندنا الفوقاني كاع c'est bien la dernière partie c'est le mésocéphale. Donc عندنا في les centres respiratoires عندنا deux centres، عندنا les centres bulbaires générateurs de la rythmicité، تما l'inspiration induit l'expiration، تما دايما يكون عندنا une inspiration ومن بعد موراها une expiration، هذه la rythmicité. Groupe respiratoire dorsal يديروا لنا initie l'inspiration، تما induit la distension تاع البومون باش يدخل الهواء. Groupe postérieur commande l'expiration. عندنا هادو les centres bulbaires. Les centres protubérantiels assurent le réglage précis des centres bulbaires. تما les centres تاع la protubérance اللي جايين هنا في la protubérance رايحين يريغوليو les centres اللي جايين في le bulbe. حيكونوا عندنا كيف deux centres. عندنا pneumotaxique, le centre pneumotaxique inactive les neurones inspiratoires du groupe respiratoire dorsal, limitant ainsi la durée de l'inspiration. On a le groupe dorsal رايح يدير l'inspiration. Les pneumotaxiques رايحين يجوا ينيبيوه تما يحبسونا l'inspiration. Centre apneustique, il renforce la commande inspiratoire. تما يروح لهذا le groupe respiratoire dorsal, il va le stimuler, genre le renforcer. تما la régulation تصرا دايما في le groupe dorsal, le groupe respiratoire dorsal. هادي c'est bien, bon, définissent le rythme et l'amplitude de la respiration. تما كل ما le centre هذا il va renforcer l'inspiration تطول كتر l'amplitude تزيد والعكس. تما عندنا le contrôle تاع la rythmicité et le contrôle تاع l'amplitude respiratoire. Deuxièmement عندنا les récepteurs, عندنا les chémorécepteurs, عندنا centraux et périphériques. Les chémorécepteurs centraux وين جايين في la face ventrale du bulbe, toujours في le bulbe rachidien, le bulbe في la face ventrale تاعو. عندنا les effets modulation de la ventilation. Ils vont moduler, donc ça dépend. On a sensibilité et nature des capteurs sensibles au pH et au CO2. Le CO2 passe dans les CR, liquide céphalorachidien, les يكون فهذاك اسمه le canal rachidien وداخل les ventricules اللي جايين داخل le cerveau. Donc في le cerveau تاعنا عندنا des vides اللي هما les ventricules. هذوك les ventricules sont remplis du liquide liquide céphalorachidien.
دونك هذاك السي او 2 كيزيد في الدم رايح يجوز في هذاك لو ليكيد، وما قلنا بلي سي او 2 راح يديسوسيا اون اون بيكربونات اش بلس، لي اش بلس راح يطلعوا لنا البي اش، ومن بعد البي اش تاع الليكيد سيفالو غاشيديا رايح ياثر على البي اش تاع لي لو ليكيد اكسترا سيلولير داخل لو سيرفو، تما لي سيلول تاع لو سيرفو رايحين يتاكتيفاو. ريغولاسيون دونك ديمينيسيون دو بي اش اوغمونطاسيون دو بي سي او 2، تما الكور تاعنا واش يقول ديمينيسيون تاع البي اش اوغمونطاسيون بي سي او 2 ندير هيبرفنتيلاسيون باش يليميني سي او 2. Deuxièmement, augmentation du pH, diminution du PCO2, يديرنا une hypoventilation. تما راهي عندي ال PCO2 تاعي راه ناقص، تما لازم ندير hypoventilation باش نعاود نطلعو شوية. Périphérique, عندنا la sensibilité aux variations de la PaO2. Bon, تما les centraux رايحين يحسوا ال CO2. Les périphériques رايحين يحسوا لل O2 ou le CO2. Bon, leur sensibilité aux variations de la PaCO2 est moindre par rapport à les chémotacteurs, les chémorécepteurs centraux. Les chémorécepteurs centraux sont plus sensibles aux variations de la PaCO2 que les périphériques. Localisation, on a les corpuscules carotidiens, la bifurcation des artères carotides, les sinus carotidiens, on a le corpuscule aortique, la crosse aortique. كيف يديروا نفس الحاجه، جو الا كان طلعت البي اش يديروا هيبرفنتيلاسيون، الا كان نقص يديروا ليبوفنتيلاسيون، والسي او 2 والاو 2 العكس. récepteur mécanique, donc sensibilité à l'étirement des muscles abdominaux et intercostaux. Ah bon, donc faites-nous les chémorécepteurs, tout cas nous les récepteurs mécaniques. Sensibilité à l'étirement, mécanique, étirement. Les muscles abdominaux intercostaux sont situés au niveau de la plèvre, les bronchioles, les alvéoles pulmonaires. Ils vont stimuler les centres expiratoires et vont être à l'origine d'une augmentation de la respiration. Donc, les mécanismes, on a des récepteurs à l'étirement de l'appareil respiratoire. Une fois l'étirement de l'appareil respiratoire il atteint un seuil moyen, genre les récepteurs vont stimuler l'expiration. Normalement, c'est tout. C'est bon, c'est tout. خلاص le cours. J'espère que c'était utile, j'espère que c'était clair تاني. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.